sureti keda meda tucake mada, da duri vata kece ena mataka ni siga vinaka edaidai. Emeni. Praise the Lord. Hallelujah. Vanua mada ga keda duri kina, da kidavaka mada ga na Yalo Tabu levu ni Kalou. Na kena vakaperitania, rua, tolu. Holy Spirit, we welcome you in Jesus' name. Hallelujah. Mataka ni siga vinaka nikua, na vanua sara ga da duri kina, mataka ni siga vinaka edaidai. Vosa vinakataka mada ga na Yalo Tabu levu ni Kalou. Hallelujah. Na mataka ni siga vinaka nikua, cavuta mada ga vei koya e vica na nomu iyatu masu. Me ko vakavinavinakataka lesu tale ga kina vua, ni o koya sa rui Kalou yalodina, se bera vakadua ni se bau veisau. Hallelujah. Duidui ni vanua iko tu kina, duidui ni vanua e kauti kedaru vata mai kina. Qai nakita na Kalou me daru mai tiko na siga levu ni siga vinaka edaidai, me rawa ni daru mai rogoca na nona vosa. Ia se bera ni daru na rogoca, vica na ulutaga me daru na lako curuma na mataka ni siga nikua, se daru na domoduataka. Hallelujah. Na mataka ni siga vinaka edaidai, daru masulaka, daru cavuta mada ga e vica na nomu qaqa ni masu. Vosa vinakataka na Yalo Tabu levu ni Kalou na mataka ni siga vinaka edaidai. Hallelujah. Vinaka vakalevu Jisu. Thank you, Jesus. Vinaka vakalevu Turaga. Kalou yalodina, se bera ni se bau veisau. Mataka ni siga vinaka edaidai. Vinaka vakalevu na noqu Kalou na mataka ni siga vinaka nikua. Vinaka vakalevu na veivanua keimami tu kina. So ra taubale mai, so ra vodo mai. Na yalo ni nanamaki na noqu Kalou ni kemuni veiliutaki na Yalo Tabu levu ni Kalou. Kalou yalodina, se bera ni se bau veisau. Hallelujah. Yalodina vei Eparama, yalodina vei Aisake, yalodina vei Jekope. Turaga, kemuni se yalodina tale tu ga vua na qase levu ni soqosoqo lotu oqo ena siga levu ni siga vinaka edaidai. Vinaka vakalevu. Hallelujah. Oti na nomu laveta na Yalo Tabu levu ni Kalou, au sega ni kila na laki na draki ni bula iko lako curuma na wekaqu. Hallelujah. Na vakarau ni mata ni yalomu, na vakarau ni nomu ciqoma na vosa ni Kalou. Kerea vua na Kalou me vakatudodonutaka, vakatusa na nomu bula. Kaya na nona vosa ni o koya yalodina, yalododonu, yalosavasava. Bokoca na nodaru ivalavala ca na siga levu ni siga vinaka edaidai. Vakatusa na nomu bula. Ni bera ni daru lako curuma e vica na ulutaga me kedaru na masulaka ena siga levu ni siga vinaka nikua. Hallelujah. Masu mai na wekaqu ena siga levu ni siga vinaka edaidai. O, vinaka vakalevu Jisu. Thank you, Holy Spirit. Vinaka vakalevu nomuni veisereki, nomuni veivosoti. Vakarau ni mata ni yalo i keimami, na ka keimami raica, na ka keimami rogoca, e sega ni ciqoma rawa na mata ni yalo i keimami ena siga levu ni siga vinaka edaidai. Vinaka vakalevu na nomuni na veivakadodonutaki ena siga levu ni siga vinaka nikua, me rokovi, o, me laveti, me rokovi, me dokai na yacamuni Jisu ena siga levu ni siga vinaka nikua. Hallelujah. Na wekaqu, matai ni ulutaga me kedaru na masulaka siga levu ni siga vinaka nikua. Da masulaka na parofita ni gauna oqo. Hallelujah. Keda kerea vua na Kalou me vakabalavutaki nodra bula ni veiliutaki. Emeni. Hallelujah. Soli tiko na wisdom, provision, protection na siga levu ni siga vinaka nikua. Da kerea vua na Kalou me vakalevutaki nodra gauna. Na ka e biuta tu vei ira na Kalou, na Yalo Tabu levu ni Kalou, na vakataotioti ni gauna vinaka oqo. Radini qase levu, me global director ena siga levu ni siga vinaka. Nodratou bula kece sara na gone. Hallelujah. Ena siga levu ni siga vinaka edaidai, nodratou bula na makubudrau. Da masulaka vua na Turaga ena siga levu ni siga vinaka edaidai. Hallelujah. Kevaka e dua na ka e soqosoqo lotu iko vinakata mo cakava vei rau na veiliutaki, masulaka na nodrau bula me vakabalavutaki na nodrau bula ni veiliutaki na loma ni ministry vinaka oqo ena vakataotioti ni gauna vinaka oqo. Hallelujah. Vinaka vakalevu Tamaqu, keimami sa masu na neimami Kalou. Vinaka vakalevu na parofita ni gauna oqo. Hallelujah. Vinaka vakalevu na qaqa, na vanua era butu kina, na vanua era taubale kina. Era vakila na noqu Kalou e Viti, na veiyasai Viti, na veiyasai vuravura, era vakila ni lako tiko e dua na parofita. Hallelujah. Ni vakataotioti ni gauna oqo e cola tiko na kato ni veiyalayalati vata kei kemuni ena siga levu ni siga vinaka edaidai. Tamaqu, radini qase levu, vinaka vakalevu. Marama qaqa ni Kalou, soli na vakacegu, soli tiko na vuku, vakabalavutaki tiko nodrau gone ni veiliutaki ena ivakataotioti ni gauna oqo Turaga. Vakarokorokotaki kina na yacamuni. Karua ni ulutaga ena siga levu ni siga vinaka edaidai. Masulaka mada ga vua na Kalou na matanitu vinaka o Viti ena vakataotioti ni gauna oqo. President, Prime Minister, Cabinet Ministers. Hallelujah. Keda rawa ni vosa, keda rawa ni dusi, keda rawa ni vakalewa nodra bula ni veiliutaki. Dina tiko na vosa ni Kalou na imatai ni Joni 1:3. Ka kecekece caka, cakava na Kalou. Sega ni dua na ka sa caka me sega ni cakava. O koya e place-taka koya me president. O koya e place-taka koya me prime minister. O koya e vakadabera koya me cabinet ministers. Hallelujah. Nodaru itavi vakaluve ni Kalou. Daru masulaka vua na Turaga me soli na vuku, soli na yalomatua. Veiliutaki vakadodonu ena ivakataotioti ni gauna vinaka oqo. Na wekaqu, vei keda, keda sa qai yaco mai, sa dodonia tiko na vica na ulutaga keda sa lako curuma. Kakua tale ni qai veiraiyaki. Duri ga na vanua iko duri kina, sema masu mai ena siga levu ni siga vinaka edaidai. O, vinaka vakalevu Jisu, vinaka vakalevu. Vinaka vakalevu na noqu Kalou, vakarokorokotaki, laveti, rokovi, dokai. Vosa vinakataki na yacamuni ena siga levu, ena siga levu. Katolu ga, katolu ni otioti ni ulutaga vei keda. Masulaka na veisoqosoqo lotu vaKarisito. Every denomination, hallelujah. Masulaka vua na Turaga, qase levu ni veisoqosoqo lotu. Ira na parofita, kacivi ira tiko na Kalou i Viti. Vakataotioti ni gauna vinaka oqo, mera duri vakadodonu. Duri vakadodonu, mera vunautaka vakadodonu na dina ni vosa ni Kalou. Mai na wekaqu, masulaka sara vua na Turaga. Hallelujah, na qase levu ni lotu na tabana levu na Wesele, Anglican, CMF, All Nation, cabora vua na Turaga. Hallelujah, na siga levu ni siga vinaka daidai. O, me na laveti, me na rokovi, me na dokai duadua tiko ga kina na Kalou levu oqo ena siga levu ni siga vinaka nikua. Vinaka vakalevu Jisu, vinaka vakalevu Turaga, nodra bula. Kemuni veikacivi tiko kina nodra bula ena ivakataotioti ni gauna oqo Turaga. Na vanua era duri kina, na veiyasana 14 era duri kina noqu Kalou. Tamaqu, mera vunautaka vakadodonu na dina ni nomuni vosa ena siga levu ni siga vinaka daidai. Hallelujah. Hallelujah. Otioti ni ulutaga. Masulaka sara ga vua na Kalou na soqoni vinaka oqo ena siga levu ni siga vinaka nikua. Masulaka na tuku ni yalo. Masulaka na ratou na worship team. Masulaka na lead na siga levu ni siga vinaka daidai. Vakauasivi, vakabibi na nodaru bula kedaru na mai vakatavulici vua na parofita ena siga levu ni siga vinaka daidai. Masulaka sara ga na soqoni vinaka oqo ena siga levu ni siga vinaka nikua. Emeni. Hallelujah. Vinaka vakalevu. Vakavinavinakataka vua na Kalou na draki e vakarautaka. Hallelujah. Na siga levu ni siga vinaka daidai. Hallelujah. Vinaka vakalevu Jisu. Vinaka vakalevu na noqu Kalou. Vinaka vakalevu Turaga. Nomuni tiniara, nomuni bukawaqa, nomuni veivakarautaki na siga levu ni siga vinaka daidai. Na tuku ni yalo, nodratou bula na worship team, na mona livaliva Turaga, na curautaki yani na nomuni vosa. Na yasai vuravura Tamaqu, era na log in mai kina na Facebook account Turaga, na Mai TV, kei ira na lai sarava e muri Turaga na veiporokaramu kece ena vakayacori na siga levu ni siga vinaka daidai. Tamaqu, au sa masu na noqu Kalou. Tu saqata na cakacaka ni butobuto, tu saqata na yalo ni vakatatao. Turaga, na siga levu ni siga vinaka daidai, na taucoko na soqoni me kua ni dua e laurai, mo ni na laurai duadua ga kina o kemuni Turaga ena siga levu ni siga vinaka daidai. Tamaqu, ni qai ceguva na veika kecekece na vakayacori na siga vinaka daidai. Vakarokorokotaki kina na yacamuni. Keimami masu vakarokoroko, sega tale ni dua na yaca. Yacamuni Jisu na neimami Turaga, neimami iVakabula dina, dauloloma e dua bau ga. Hallelujah. Hallelujah. Vakasausautaka mada ga vakalevu na Turaga. Hallelujah. Lave tale vakadua na ligamu e matau. Kidavaka tale vakadua na Yalo Tabu levu ni Kalou. Kena vakaperitania, rua, tolu. Holy Spirit, we welcome you in Jesus' name. Hallelujah. Toro na gauna oqo, veikidavaki ga kina na vakadua tale loma ni matavuvale vinaka oqo, na NCF talatala qase kei na radini talatala qase, talatala, dina ni se bera ni tiko vata kei keda, rau na veiliutaki ena siga levu ni siga vinaka daidai. Hallelujah. Vakasausautaka sara na Turaga, ni da kidavaka tiko na nomuni bula ena yaca mana, na yaca talei, na yaca sau, na yaca ga ni Gone Turaga o Jisu Karisito. Hallelujah. Sureti iratou sara na matasere, dua vei keda na italatala ni sere ena siga levu ni siga vinaka nikua. Emeni. Marautaka mada ga na Turaga. Hallelujah. Ni keda se bera ni rogoca na tuku ni yalo, vica tale ka na vakayacori vei keda ena siga levu ni siga vinaka daidai. Hallelujah. Mai. Vakavinavinakataka na Kalou. Jisu. Thank you, Jesus. Hallelujah. Mai, rekitaka na Kalou. Jisu. Io, meke, meke mai, hallelujah. Laveta, laveta kina na Kalou. Oh, hallelujah. Jisu. Laveta, laveta. Laveta tale mada, laveta tale mada. Hallelujah. Jisu. Haleluya. Haleluya. Jisu. Haleluya. Vakasausau sara vua na Kalou ena mataka vinaka ni siga nikua. Haleluya. Sureti sara na nomu bula. Toro sobu sara na nomu idabedabe ena mataka vinaka ni siga nikua. Haleluya. Sureta sara na imatai ni tu ni yalo vei datou ena mataka vinaka ni siga nikua. Sureta sara na bula nei Talatala Qase Emori Qalivere. Haleluya. Vakawati tiko vei Mereoni Qalivere ena mataka vinaka ni siga nikua. Veiqaravi tiko ena zone vinaka o Tailevu South. Haleluya. E full time tiko ena loma ni soqosoqo lotu. Haleluya. Blessed ni rau na Kalou ena vana tiko na nodrau isolisoli ena mataka vinaka ni siga nikua. Sureta sara na bula ni Talatala Qase Qalivere, mai tukuna tiko na via sa cava tiko na Kalou ena mataka vinaka ni siga nikua. Praise the Lord, God is good. And all the time. Hallelujah. I hope that you're telling the truth. Amen, eh? I'd like to take this time to thank the Holy Spirit. Holy Spirit, thank you for your power, for your anointing. Thank you for always there everywhere I go. And thank you for always waking me up every morning. Amen, eh? Toro tale na yakavi vinaka qo, vakavinavinakataki vakalevu na bula ni veiliutaki. I'd like to thank the General Superintendent of the New Methodist Christian Fellowship, Senior Pastor Atunaisa Vosayaca Vulaono, and the family, Global Director, and also the CEO of the Mai TV, Pastor Rachel Vulaono, and the children, the grandchildren. I take this time to thank them for the great opportunity given to me to stand again on this platform and to share the goodness of the Lord in my life. Amen. Au duri tiko vakavinavinakataka na Kalou, na Kalou yalodina. Amen, eh? I fall short of His glory most of the time. Levu na gauna au talaidredre, levu na gauna au vakayacora so na ka e sega ni vakarokorokotaki na Kalou. Ia au vakavinavinakataka vakalevu na Kalou levu qo ni yalodina tu ga. Amen, eh? Se vakacava na veika au vakayacora, vaka na ka au cakava, na Kalou qo yalodina tu ga. Sega ni tiko ena kena gauna donu, sega ni tu ena itavi dodonu me caka, ia na Kalou qo yalodina tu ga. He is always there at the right time, at the right place, wherever you are. Amen, eh? Au vakavinavinaka kina vakalevu na Kalou levu qo ena yakavi vinaka qo. Vakavinavinaka tale vakalevu na bula ni marama na watiqu, tiko mai Amerika, toro na yakavi vinaka qo, vakavinavinakataka kina vakalevu na nomu bula ena nomuni dau support-taka tu mai na ka ni Kalou ena vanua kece au lako kina. Vaka tale kina na marama na tinaqu. Au vakavinavinakataka vakalevu na nomu bula. Kei ko Juni na tiko mai. Vinaka vakalevu na nomudou tura vei au tale tu ga ena veivanua kece au kacivi kina ena vakabibi na kauta na vosa ni Kalou. Amen, eh? Au vakavinavinaka kina vakalevu na nodrau bula ena mataka vinaka ni siga edai. Au vakavinavinaka tale vakalevu na Tailevu South Zone. Hallelujah. Dina ni sa roro tiko mai na gauna meda sa na vakarau macala kina na dua na irogo. Amen. Au vakavinavinaka vakalevu na Tailevu South Zone ena nomudou support. Amen, eh? Talatala Qase Te, vakavinavinakataka vakalevu na nomuni dau veiqaravi kei na lewe ni zone taucoko, kei ko tune in live tu mai qo na vanua dou dabe tu mai kina qori nei Malavau. Au vakavinavinakataka vakalevu na nomudou dui bula yadua. Amen, eh? Au via tukuna yalo tale ga nikua na vinaka ga ni noda talairawarawa ka vakarorogo. Amen, eh? Dua na tukuna yalo au dau kaya vakalevu, dua na vakamacala dau biuta o Qase Levu ena vuku ni nona biuta na nona cakacaka me mai kauta na vosa ni Kalou. Amen, eh? O keda kila vinaka kece ni a tukuna o koya ni Kalou vosa vua na gauna sa dabe tu mai kina o koya e Miru. Na dua na malai ni vosa qai cavuti vei koya, "I will put my words into your mouth." Amen, eh? Au via dabe ga na vosa ya ko cavuta vua koya na Kalou. "I will put my words into your mouth." Au raica kea na ka kecekece ni tukuna na Kalou ni, "I will put my words into your mouth." Au vakadinadinataka, baleta levu na vuna da raica kina ni vunau na noda Qase Levu, e sa revelation ga sa lako tu mai. Amen. Keda vakadinadinataka. E so mada na vanua e duri kina o koya, o koya sega ni raica tale vaka e so na talatala meda raica yani vaqo. Au se raica tale mada na tikina e dua, tikina e rua, e sega. Na sa lako tu ga mai na vosa ni Kalou vua. Au vakadinadinataka ni dina tiko na vosa, that I will put my words into your mouth. So na revelation sa lako ga mai na tebe ni gusuna sa vuka sara ga yani. Amen. Sega tale ni tu yavica na ka qai vakaivolataka o koya na ka ni Bible study. Ia baleta na gauna mada ga me duri kina, au sa dau raica vakalevu, baleta au dau mabera vei koya na levu na gauna. Au sa dau raica ni sa sega tale ni dau raica o koya na nona ivola. Sa lako tu ga na vosa ni Kalou. Ia au qai vakadinadinataka kevaka sa he will put his words into his mouth. Ke baleta na veika kece e tukuna mai o koya mai na tebe ni gusuna me baleta na ka ni Kalou, that's from God. Amen. Kevaka tukuna mai o koya e dua na ka me baleta na ka ni Kalou, dua oqo. Kevaka tukuna mai o koya vaqo, au vinakata na veivakalotutaki. Amen. E dua na ka vakadretaki keda vinaka tiko kina o koya na talatala qase. O koya e dua na ka na nona via vakaitavi tiko na veikorokoro. Amen. So dreta sara ga mai kea, e vakaraitaka ni Kalou e biuta tiko vei koya, e biuta tiko e mata ni lona, ni o koya e via vakaitavi tiko na veikorokoro. Me vunautaka na vosa ni Kalou ena veikorokoro. Au qai dreta mai kea. Kemudou oti vaqo lai dabe kea, ko dou, na ka ga e tukuna tiko. So na gauna keitou dabe na Mai TV, me dou lai veiwasei tu ga vei koya. Na ka ga e tukuna tiko mai o koya. Dua na ka na noqu via vunau tiko na veikorokoro. Amen. Au qai dreta ya, au qai lako neitou koro. Au qai vakavinavinaka vakalevu na gauna au masulaka tiko kina. I baravi na veimataka au vinakata me vakalotutaki na neitou koro. Baleta neitou koro bau vaka tale toka ga, dua na koro dredre tale toka ga. Emeni. Sa sivia qo via 30 na yabaki, se sega ni dua na interdenomination me caka na neitou koro. Io, vakavinavinaka vakalevu, qai masulaka tu ga, masulaka tu ga. Na sara ga na siga au se tu ga i vale, sa lako yadratou na team na komiti ni vanua ni veimatalotu, sa digitaka tale na yacaqu meu lewe tale ga ni komiti. Au vakavinavinaka kina vakalevu na Kalou. Na gauna ga sa au lewena kina na lewe ni komiti ni lotu ni vanua o Cuba. Au vakavinavinaka vakalevu, baleta niu vakabauta ni qo sara ga sa kena gaunisala sara ga. Emeni. Caka na bose, caka na veitalanoa, sa mani tukuni me caka dua na interdenomination. Emeni. Au qai vakavinavinaka vakalevu, au qai biuta yani me vakaitavi kece na veimatalotu taucoko. Emeni. Au qai vakavinavinaka vakalevu ni bau dua tale toka ga kina na nodatou bogi ena ka 18 ni siga ni macawa ga mai qo. Emeni. Na lai vakaitavi kina na noda qase levu, au marautaka na Kalou, vakavinavinaka vakalevu na Kalou ni vakatara e dua na gauna me lako kina na qase levu me duri ena noqu koro, ena loma ni koro sara ga. Ena loma ni koro sara ga o Cuba me vunautaka. Ko via veibolei, au veisureti kina vei iko na kai Cuba, kai Natena. Kevaka iko vakarorogo tiko mai na siga levu nikua, lako mai na macawa mai qo. Tekivu ga na Moniti. Moniti sa tekivu vakaitavi ratou na lotu Wesele. Vukelulu, Tusiti, Vukelulu, Lotulevu. Vakaraubuka na vakaitavi tiko na noqu qase levu ni NCF ni Viti. Ena vakaitavi tiko i kea na siga Vakaraubuka. Au bolea kina Vakarauwai, eratou na lotu AOG. Emeni. So au sa veisureti tiko yani Natena i Cuba. Kevaka e dua na vanua iko tu mai kina, i valagi se i Viti, cakacakataki iko mai loma ni koro o Cuba me rogoca na vosa ni Kalou. Ena veimatalotu era na duri me ra na vunautaka vakadodonu na vosa ni Kalou. Emeni. Au marautaka na interdenomination e caka. Au via challenge taka tale ga na veikorokoro iko duri tu mai nikua. Au via vakayaloqaqataki keda, na kena gauna oqo sa sega ni rawa ni cakava duadua ga e dua na soqosoqo lotu, sa sega ni rawa. Na dua na soqosoqo lotu e sega ni rawa ni vakaduavatataka na vanua. Sa kena gauna oqo meda interdenomination, meda cokovata mai na veimatalotu, meda duavata na veimatalotu. Ena duavata na veimatalotu na qai rawa ni duavata na vanua, because na vanua ga na matalotu. Emeni. Ena sega ni rawa ni dua ga e vakacokotaka vata na vanua kevaka eda sega ni rawa ni vakaduavatataka mada e liu na lotu. Eda na duavata mada e liu na lotu, ena qai rawa ni duavata na vanua. Ko me bolea kina na nomuni bula ni vakarorogo tiko mai nikua, ke iko tiko mai na koro, dolava na nomudou koro me lako yani kina na vosa ni Kalou. Veimatalotu cava ga, ke qai interdenomination, sa qai daumaka sara. Emeni. Me vakarokorokotaki tiko ga kina na Kalou. Emeni. Sega ni wasei yani o Sai Baba se o Buddha se o cei tale. E koto tiko ga ni na vosa ni Kalou. Emeni. E kaya na nona vosa ena Romans 1:16, "For I am not ashamed of the gospel, because it is the power of God that brings salvation to those who believe, first to the Jews and then to the Gentiles." Na Gentiles o kedaru sara ga. Emeni. Daru vakatara na vosa ni Kalou me lako yani ki na nodaru koro, me rawa ni bula na nodaru koro ena siga vinaka nikua. Au vakavinavinaka kina vakalevu ena mataka vinaka ni siga edai ni soli dua na opportunity meu duri ke, meu wasea, meu tukuni yalo. Au mai dabe toka na tukuni yalo, meu na tukuni yalotaka. Au qai vakavinavinakataka vakalevu. Ya sara ga na tukuni yalo me bolei keda kina nikua. Taura ga na vosa ya ko a biu vei noda qase levu. "I will put my words into your mouth." Kena ibalebale na veika kece e cavuta o koya mai na tebe ni gusuna, ya sara ga sa mai vua na Kalou. Keda sara meda sa cakacakataki keda sara. Ke sa vinakata o koya me vakaitavi na veikorokoro, keda tu qo na, keda na talatala qase, da talatala qase tu na veikorokoro. Challenge taki iko nikua. Lako i nomu koro, taroga, saga. Emeni. E sega ni dua na ka dredre. Ke sa lutu mai kea, e rairai dredre tiko ga o iko. De dua ga o kedaru ga daru sega ni kalawa tiko. De dua o kedaru ga daru sega ni iro tiko yani. Sa lutu mai gusuna. Kedaru kaya tiko parofita nikua. Ia vakaraitaka. Emeni. Ni parofita nikua o koya. Lako vakayacora. Emeni. Cakacakataka na vosa ya. Ni via vakaitavi tiko na veikorokoro, da lako yani, da lai, da saga. Emeni. Ko via vakayaloqaqataki keda. Ke sa sega ni rawa na koro iko veiqaravi kina, saga na nomu koro. Emeni. Vei keda na live tu mai nikua, au vakabulea nomu bula. Saga nomu koro. Au sa saga qo noqu koro me lako kina na noda qase levu. Me cava tale kina na yabaki qo ni na oti kina na veivakalotutaki, na veivakalotutaki lako tu ga. Emeni. Au bau kalougata ni vakaio na qase levu me lako na noqu koro. Emeni. Ka 18 ni siga, kevaka iko galala, sureta na nomu bula. Tune in mai, live stream mai, Facebook mai, ena live tiko ena noqu koro ena ka 18 ni siga. Au via bolea kina na noda bula nikua. Na cava tale meda cakava, da talairawarawa ga, da vakarorogo. Emeni. Meu na tinia ga, dou vei challenge tiko vakalevu. Na bula ga ni noda talairawarawa ga, vakarorogo. Emeni. Iko na sega ni cakava e dua na ka kevaka iko sega ni talairawarawa. Iko na rawa ga ni cakava kevaka iko talairawarawa. Iko na sega tale ni cakava e dua na ka kevaka iko sega ni vakarorogo. Iko na vakarorogo, iko na qai cakava na ka e vinakati me caka. Iko na qai achieve na otioti ni gauna oqo. Au via bolea kina na noda bula ena mataka ni siga edai. Me vinaka tiko ga na yaloda, yalo vinaka tiko, vakasaqara tiko ga na Kalou, me cecebuya tiko ga nomu bula ni veiwekani vata kei Jisu. Emeni. Kua ni cecebuya nomu kula ni qarava na lotu, ni nomu qarava na Kalou. Gauna iko qarava vinaka kina na Kalou, iko na automatic ga na nomu qarava na lotu. Emeni. Me liu tiko ga na ka ni Kalou. Au na cakava ga na dua na digidigi, au vakayacora ga na ka e vinakati. Emeni. Au bole ga me caka na veivalotutaki ki na koro. Ratou mada ga na koro, au tukuna ga ni vei iratou na koro. Na stage sa nona na New Methodist. Emeni. Ratou kidra tale ratou. Stage nona na New Methodist. Wale ga sa va me qo e dua ratou na AOG. Keitou sa neitou na vatuniloa ni veimata ni ka kece kece caka. Emeni. E dua ga na willing heart ga, willing heart to do the things of God. Au sa kila tu ni na siga ni sucu, ena sotava kina na dredre, so na matavuvale era na vinakata mera volia na ka ra vinakata. Emeni. Au vaqo vei iratou na Tailevu South, Tailevu South Zone. Dou kua ni leqataka na veivakalotutaki kece qo, na Kalou na vakarautaka. Na nomuni dui ogaoga ni nomuni dui matavuvale, carry on with it. But na ka ni veivakalotutaki na ca qo, God will provide. Emeni. Au via challenge-taki na noda bula. O ratou vakaraici au na timi ni na lewe ni Tailevu South Zone. O ratou tukuna vei ratou, o ratou via tukuna vei ratou qo, vakacava qo me cava ka. Au sa kaya ga yani vei kemudou. Kua ni dua tale na ka dou vakarautaka. E dua na ka dou vakarautaka mai na ligamudou ga me lako mai me liga ga ni veiqaravi. Meda mai cakacaka vata ga kina vei. Na ka kece kece na Kalou na qai vakarautaka. Au vakavinavinaka kina vakalevu. Lako mai na ka kece sa vakarautaki mai. Na gauna mada ga qo. Ka kece sa vakarautaki tu. Emeni. Sa stage sa dabe na Siga Vakarauwai. Na ka ga ni noda talairawarawa ga meda na Kalou na qai vakarautaka. Stage sa dabe na Vakarauwai, sa tu na timi na lako na kena liutaki. Na kakana mada ga me qaravi kina sa tawa tale tu ga na fridge. Emeni. Keu vakavinavinaka kina vakalevu. Na ka rawa ni cakava na Kalou. Ni ko yalodina ga. Ni ko yalodina ga. Ni ko yalodina ga me ko cakava na Kalou na tu na bibi mai. Au dau vinaka kina na vosa dau kaya na John 15:7. If you remain in me, and my words remain in you, anything you ask or wish, it shall be given. Na nomu vakanananu mada ga na Kalou sa cakacaka kina. Emeni. Kevaka ga e bula tiko vei iko na vosa ni Kalou, iko bulataka tale tiko ga na vosa ni Kalou. Emeni. Au vakavinavinaka kina vakalevu ena mataka ni siga edai vua na Kalou. Vakavinavinaka vakalevu na Yalo Tabu, vakavinavinaka vakalevu na Kalou, ena nona veivakarautaki ki na veivakalotutaki sa tu qo i mataqu. Tu qo i matada na siga na macawa mai qo. Emeni. Ka 18 ni siga ni vula o December. Au laveta, au rokova, au doka ga kina na Kalou ena siga levu nikua. Au vosa ka tale vua na cecere, lagilagi na rokovi na dokai, me nona tiko ga na Kalou ena mataka vinaka ni siga nikua. Praise the Lord. Vakasausau tale mada vua na Kalou, haleluya. Totoka na tukuni yalo veibolei tiko kina talatala qase ena yakavi tale vinaka ni siga edai. Tukuna tiko o koya, tiko vua na veikorokoro, e dredre tiko ga na kedaru me daru cakava na ka ni Kalou. Emeni, e? Tukuna na o Luke 1:37. E sega sara e dua na ka e dredre vua na Kalou ni New Methodist ena siga levu vinaka ni siga edai. Haleluya. Kedaru ga daru dredre tiko. Haleluya. Daru tu, daru cakava na kena cakacaka me rawa ni vakayaco ka kina o lomalagi ena yakavi tale vinaka. Tukuna tiko o Neumi, haleluya, 1:7, sa yalovinaka na nodaru Kalou. Haleluya. Tukuna tiko vaqo o koya, na kena tale sara i ra, e kilai ira o ira sa vaqarai koya. Haleluya. Ke bale ni ko vaqara tiko na Kalou, haleluya, ni gauna ni rarawa, na Kalou qo e turivi tiko ena siga levu vinaka ni siga edai. Vakasausau vua na Kalou ni da kidavaka tiko na karua ni tukuni yalo. Haleluya. Cavutu mai na koro Namukailau, Kabaralau. Vakawati tiko vei Radini Talatala Filiti Kolonisau, rua tiko na isolisoli, full time tiko, veiqaravi tiko va na zone o Namukailau. Biuta vata na ligamuni daru kidavaki Talatala Qase Bulivou Kolonisau ena siga levu vinaka ni siga edai. Praise the Lord. Kaya tiko ga ko Pita ena mataka ni siga vinaka nikua. Ia kau sa qai kila. Ia kau sa qai kila ni sa sega ni digitaki ira vakailoa na tamata na Kalou. Haleluya, ena mataka ni siga vinaka nikua. Au taura na gauna vinaka meu vakavinavinakataka ga kina na Kalou ena vuku ni nona loloma vakayacora kina na noqu bula, bula ni noqu vale. Au dau on tikina tu ga na walesi mai Namukailau. Ia ena mataka nikua au sa mai tukuni yalo. Baleta ni cava? Ni vinaka e tu ga vua na Kalou. Au vakavinavinakataka na Kalou na vuku ni nona loloma solia vei au kei na noqu bula, bula ni noqu vale. Au sa vakavinavinaka laveta kina na Kalou. Au taura tale ga na gauna vinaka meu vakavinavinakataka kina na bula nei Qase Levu. Radini Qase Levu. Bau lomana tu e dua na bula e vakaveitalia. Rau qai lako yani ki vei Dei Namuka me rau vunautaka na vosa ni Kalou me bula kina e dua na tamata kei na noqu vuvale. Au cati au biligi, au vakavinavinaka vua na Kalou ni vakayagataki rau. Baleta ni sa sega ni digitaka, ni sa kaya na vosa ni Kalou ena mataka na siga levu nikua. Ia au sa qai kila ni sa sega ni digitaki vakailoa na tamata na Kalou ena siga levu nikua. Au vakavinavinakataka na bula nei Qase Levu. Au mai vakasamataka tu, au mai tukuni yalo, au mai lead, au mai vakadewataka na vosa ni Kalou ena vanua ko Namuka. E dua na vuvale. Au qai dau vakasamataka lesu tu, e dua na vuvale e a yalodina, e dodonu me laveti na vuvale qo. Au vakavinavinaka kina vua na Kalou ena vuku ni nona loloma vakayacora tiko vei keda, keda sa dabe tiko ena siga levu nikua. Au vakavinavinaka vakalevu o ratou na luvena, Radini Qase Levu, o ratou na makubuna, o ratou na vugona, na kena tokoni na cakacaka ni Kalou ena vakataotioti ni gauna oqo. Au na vinakata ga meu na kaya na vinaka ni Kalou ki na noqu bula, bula ni noqu vale, ni da cakava na loma ni Kalou. Ia au taura ga mai vei rau na veiliutaki me da muria na ka rau kaya. Au vakavinavinakataka, au sa qai mai vulica e loma e na bula vakasavasava, na bula dodonu, na bula e lako vakavinaka ena mata ni Kalou. Levu na gauna au viritaka, e lutu na polo ni veiqaravi. Levu na gauna au vakacalaka. Ia au vakavinavinaka niu rogoca tu ga e dua na domo, parofita qaqa, ena ivakataotioti qo, me muri koya tiko ga. Baleta na cava? Niu sa raica vei koya ni digitaki koya na Kalou. Au sa vakavinavinaka vua na Kalou. Au tukuni yalataka ga na ka au taura mai me keta dau muria na ka e biuta mai na veiliutaki. Bera ni biubiu mai sa ka au radini. Talaqasi, au tarogi iko mada e dua na taro. Kevaka ko vakadaberi, iko ciqoma se sega? Au kaya, au ciqoma. Baleta niu vakavulici. Haleluya. Au via bolei vei keda na italatala, keda na veiliutaki. Sa levu sa lako mai loma, da sa via mai cera na tabana. Au tukuni yalataka na ka e yaco tiko, emeni, ena mataka ni siga vinaka nikua. Levu na gauna da sa via kila. Ia au dau vakarorogo tu ga meu tamata yalomalua ni biuta na qase levu veiliutaki na ka me kai, na bose vakoro se cava. Au na kaya ga na bose vakoro. Haleluya, me cava? Ni vakadinadinataka ni tamata qaqa keda muria tiko. E kaya o Radini vei au, Talaqasi, kevaka ko vakadaberi, iko ciqoma? Au kaya, au ciqoma. Baleta niu vakavulici loma ni bai qo. Levu vei keda veiliutaki, e levu ga na gauna ga ko vakavulici kina, iko sa tuba. A cava tubara? Ha? A cava tubara? A cava o leva kina? O cei o na tiko, o na tiko e loma ni soqosoqo lotu? O na leva, o na leva ki tuba, o takila se sa. Vaqi vakatia. Ena mataka ni siga vinaka nikua, da mai vakavulici. Au vakavinavinaka vua na Kalou. O cei me tadra mo mai tu lako, mo mai tukuni yalo? Au dau on-taki tu ga na walesi mai Namuka. Ia nikua au sa tukuni yalo. Au dau sarava tu ga. Vakavinavinakataka na bula nei Radini. Qai ko na sarava beka mai muri ni ko dau tokoni au. Vakavinavinaka levu vei kemudou na zone ena siga levu nikua. Vinaka vakalevu na veitokoni na ka ni Kalou. Dua na ka au tukuni yalotaka. Au dau masulaka me dua na vale. Baleta o ira na talatala qase era dau lako yani me ra lai veitokoni ena kena qaravi na cakacaka ni Kalou na vanua na tukoro. E matai ni gauna era lai vakacili tiko ga e valenilotu. Masulaka Radini, daru masulaka. Baleta na ka e da mai vulica vei rau na veiliutaki. Noqu ivola. Noqu ivola, au a sega ni dau vakaivola tu me volai na prayer list. Na ka keda vinakata. Noqu ivola e vakadinadina, noqu ivola. Au sa qai vola na vale. Haleluya. Na Kalou sa rui vinaka. Au qase levu meu lako veikorokoro. Emeni. So na gauna au dau lade ga meu curu tiko yani dua na boto, kau ga na CD, lai biuta yani koya mo moce. Ia nikua na Kalou, me lako mai, kau qase levu, mo lako mai. Mo sa na lesu na macawa lako mai se macawa ni muri, sa kauta e dua na boto. Kalou duadua ga e rawa ni cakava. Au vakavinavinakataka na karua tale noqu tukuna yalotaki kina na vale. Ka ga rau kaya mai na veiliutaki, cakava tu ga, o kaya vei Radini, lako tu ga na masumasu, lako tu ga na lolo. Kevaka ra sega ni lolo, o kedaru me daru lolo. Lako i baravi, cava na ka lalai sega ni raica na Kalou, sega ni raica na tamata, na Kalou ena raica. Masulaka tu ga na vale. Ia e veidigitaki na Kalou. Rau veitalanoa qase levu sa lako mai, sa mai kau na boto. Qiri tale mai koya gone vei, koya qase vei au. Me waraka na ika17 ni siga na yaya ni vale. Haleluya. Kauta. Ena cava? Ni da cakava tiko ga na ka ni Kalou. Cakava tiko ga na ka ni Kalou. Da vuli tiko ga, vuli tiko ga vei rau na parofita. E kalasi walu, kalasi walu ga koya turu tu e cake. Kalasi walu. Ia sa cava? Sa lesu mai Korea. Sa lesu mai Isireli. Ena cava? Ni vakaio ki na vosa ni Kalou. De dua e dabe tiko ena siga levu nikua. Kevaka o beci iko, sa ko via taura. Veiliutaki ena siga levu nikua. Sa ko via taura na nomu tile ko sa via viritaka. Kakua ni viritaka, baleta na cava? Na Kalou se veidigitaki tiko vei iko. Lelevu sa via viritaki na, levu e rogoca ga. So e vakavulici ga yani, vei Radini qase levu. So e vakavulici ga yani, sa via viritaki na. Wow! A cava ko via viritaki na? Kalasi walu ga, kalasi walu. Lesu mai Korea, Isireli, ni cava? Ena vuku ni cakacaka vinaka i Jisu Karisito. Keirau duri tiko talatala qase kei sa vakadinadina tale o koya. Sa taqiri noqu talifoni nikua, vakadinadina bula. Haleluya, na mataka ni siga vinaka nikua. Taqiri mai. Keirau dau masulaka tu ga me dua na generator. Me ka ni veivuke ena ka ni sara walesi. Ena ituvatuva mai Namuka i Lau. Dou kaya noda qase levu, dou veiliutaki. Me mada tiko na ka ni Kalou. Au masulaka na vale me ra lai tiko kina o ira na tamata ni Kalou. Era lako yani. Haleluya. Sa tara oti na vale, e va na rumu ni moce, rua na sitting room, dua na porch. Kalou duadua ga. Keirau dabe tiko nikua, sa qiri tale mai koya, qase vei au. Haleluya. Baleta ni keirau masulaka tiko na generator. Qo na tiko ni yalo bula. Haleluya. Mai na koro Kaisiwalu. Haleluya. Ka ga rau kaya na veiliutaki. Vola ga. Haleluya. Masu. Vakabauta na Kalou. Sa biuta mai o koya e 1400. Ena oti ga qo, au sa lai cash-taka e rua na generator. Me ka ga ni neirau vakaveitacini, sa tara oti na vale. Kena dua na ka ni teitei kei na ka ni Kalou. Keirau masulaka tiko ga e dua na generator. Emeni. Na Kalou sa raica vinaka. Sa raica kamikamica, kevaka e dua e vakarorogo tiko mai, ko yacova na level mai na university, kalasi walu ga qo. Vakaio ga na ka ni Kalou. Au sa vakavinavinakataka na nodrau bula na qase levu, radini qase. Au dau taleitaka me lai cava. Au sa vakadinadinataka. Au vosataki mai noqu koro. Au belegi. Au begi. Au vakavinavinaka ni Kalou e kacivi au tiko. Ena vakataotioti, e dua e veiliutaki na siga levu nikua. E dua e rogoca ga, haleluya, me sa vakavuli ko sa via. Au sa cegu e ga. Vakadeberi, haleluya. Qori ko vakavuli, qori keda lomani tiko. Keda lomani tiko. Vei keda na veiliutaki talatala qase. Haleluya. Ni gauna ga ke sa rogoca kina eso na ka, keda vakavuli ke sa viavia, halo. Haleluya. Au vakavinavinakataka na Kalou. Au vosa vei iratou ni Namuka-i-Lau. Au via bolei tale ga vei kemudou Namuka-i-Lau. Kemudou na zone kei Namuka-i-Lau. Kei kemuni na kai Namuka-i-Lau ni tiko e Viti Levu. Au via bolei kemuni. Meda kakua ni vakatamatataka na noda parofita. Au sa vakadinadinataka. Au kaya vei iratou na zone mai Namuka-i-Lau. Noda qase levu meda na kakua ni vakatamata. Meda kaya, ia sega, qori a taciqu ga. Ia qori a noqu yaca ga. Kakua ni vakatamataka. Me ko vakabauta me dua. Me ko digata. Me ko rokova. Baleta ni kacivi koya na Kalou na parofita. Kaya vei iratou Namuka, kemudou na vakarorogo ena macawa la mai. Se mudou sarava na replay. Dou kakua ni vakatamata. Au sa vosa oti vei kemudou. Au via bolei tale ga vei iratou ira e Suva. Au mai vakaraica tiko eso kai Namuka e Alipolea. Emeni. E cava tale ko Alipolea tiko kina? Niu sa vakadinadinataka kina ni bula tu vua na Kalou ena mataka ni siga vinaka nikua. Ka levu e cakava na Kalou. Na oti ga au sa lai lako na M-PAiSA. Tara mai kina. Au a sega ni dau raica. Au a sega ni, au tawboka. Au qai vakavulici lomai. Mo vola na noqu braille. Mataka nikua na sa lai voli na generator. Au sa na tikitaka. Au sa na tikitaka e rua na generator. Koya e papaku no kena isau. I cake, io ka lalai, ka lalai, ka wale ga, baleta ni Kalou ga. Ena mataka ni siga vinaka. Au vakavinavinaka vua na Kalou, vakalesuya tale. Vakavinavinaka vua na Kalou, me nona tiko ga. Ena siga levu nikua. Hallelujah. Praise the Lord. Vakasausau sara vua na Kalou ena mataka vinaka ni siga nikua. Tu ni yaloqaqa, tu ni yalo ni veibolei. Hallelujah. Ena noda bula na veiliutaki ena mataka vinaka ni siga nikua. Sa rui totoa, e? Hallelujah. Mai vanua, mai Namuka-i-Lau. Echo of Hope. Me mai tukuna ga ina na veika sa cakava tiko na Kalou ina dua na bula e vakararavi vua. Tukuna tiko ena nona bula, e biligi, e beci, loma ni koro Namuka. Hallelujah. Ni yaco ina na veivakalotutaki, qai tao na loa ni mata ni Kalou oqo ina nona bula. Me tutaina tiko ga na vosa ni Kalou ina loma ni vanua o Namuka-i-Lau. Hallelujah. Mataka vinaka ni siga. Sa mai sarava, sa vakadinadinatani toka ena mataka vinaka ni siga nikua. Sa mai tu ni yalo tiko ina na veika e cakava na Kalou. E aya na nona vosa ena mataka vinaka ni siga nikua. Na 2 Korinica na aya na wase e 2, na tikina e 9. Sa sava na ivola. Sega na mata sa raica. Sega na daliga sa rogoca. Se na veika lelevu sa curuma rawa na loma ni tamata, na veika levu sa vakarautani tu na Kalou me nodra ga o ira sa lomani oya. Mataka vinaka ni siga nikua. Hallelujah. Biuta vata sara na ligamu. Sureta sara na katolu ni tu ni yalo ena mataka vinaka ni siga levu vinaka nikua. Hallelujah. Talatala qase Volau Titoko. Koro na Maloku Moalalau. Vakawati tiko vei radini talatala qase Talei Titoko. E va tiko na isolisoli. Cakacaka tiko na fisheries, Vanuabalavu. Lewena tiko na zone o Vanuabalavu ena mataka vinaka ni siga nikua. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Kaya vei keda na Jope 22, 21. Mo kilai koya mada me drau veivinakati, ena qai yaco kina vei iko na vinaka. Kaya tale ga na daunisame, Same 34, tikina e 8, dou tovolea mada ka raica ni sa vinaka ko Jiova, sa kalougata na tamata sa vakararavi ki vua. Kaya tale ga na Vosa Vakaibalebale 3:17, nona sala na sala ni vinaka, nona ilakolako na ilakolako ni vakacegu. Haleluya. Taumada au taura na gauna vinaka oqo meu vakavinavinakataka na Turaga, nona loloma ni rawa ni vakavotaka vei au na icegu ni bula me yacova na siga levu vinaka nikua. Vakavinavinakataka tale ga na bula ni veiliutaki ena isoqosoqo lotu vinaka. Rawa ni vakabauti tu na noqu bula ena mataka ni siga nikua meu mai tu cake, meu wasea na vinaka kei na talei ni bula ni lako vata kei na Turaga ena mataka ni siga nikua. Vakavinavinakataka tale ga noqu bula ni matavuvale, bula ni radini, ratou na gone, dina beka ni ratou tu yani mai Vanuabalavu. Vakavinavinakataka na nodratou bula vua na Turaga ni rawa ni veitauriligataki tu na cakacaka ni Turaga, tokoni tu na bula kei na kau voli ni itukutuku vinaka ni Gone Turaga o Jisu ena ivakataotioti ni gauna keda sa bula kina edaidai. Sega ni dau guilecava meu vakavinavinakataka na marama na tinaqu. Dina ni sa kauta yani nona bula na turaga na tamaqu, bula duadua tiko ga na marama na tinaqu. Vakavinavinakataka na Kalou na nona bula. Veisusu vinaka. Ke a sega na nona veisusu vinaka, sega ni vaka tu qo e dua na bula ena siga levu vinaka nikua. Vakavinavinakataka tale ga na zone vinaka o Vanuabalavu. Na yaco beka na gauna ratou na qai rogoca na tukuni yalo oqo. Vakavinavinakataka na veibula yadudua ni veimatavuvale mai Narocivo, Qase Biu vata kei na nona matavuvale. Daliconi, Qase Saka, Sakarai Sivo kei na nona vuvale. Qase Leidua Temo kei na nona matavuvale. Mai Malaka, Qase Mote Maka vata kei na nona matavuvale. Toro na gauna vinaka oqo meu vakavinavinakataka na Turaga na nomudou bula kei na tokoni tu na cakacaka ni Turaga. Ke sega na nomudou yalovinaka, ke sega na bula ni veitokoni, sega ni vaka tu oqo na bula ena siga levu vinaka nikua. Au vakavinavinakataka vakalevu na Turaga na siga levu vinaka nikua. Ni rawa ni soli vei au na galala na siga levu nikua. Au dabe toka, au raica tiko mai na pulpit tu cake tu qo. Au dau vakasamataka vuqa na gauna au dau raica ga na itaba ni tu cake tu kina e lumuti ni Kalou me vakaitavi. Vuqa na gauna e tau na uca, vuqa na gauna e cila na siga. Au vakavinavinakataka na Turaga ni rawa niu tu cake ena platform vata oqo meu wasea na vinaka kei na talei ni ka e cakava na Kalou ki na noqu bula, noqu matavuvale, me yacova na siga levu vinaka nikua. Aleluya. Vakavinavinakataka na Kalou. Tolu na yabaki sa oti, au rogoca kina e dua na ivunau mai vua na lumuti ni Kalou. Dua na veiva, a lai vakaitavi yani o koya ena dua na workshop e sogota, a sogo ena tolu na yabaki sa oti mai na tabana ni qoliqoli. Qai lai vakaitavi yani kina e lumuti ni Kalou ena siga oya. Au qai vakavinavinakataka na Turaga ni ya na matanifika, noqu matanifika na siga ya meu cakava e dua na digidigi. Niu rogoca na vosa ni Kalou, au sega soti ni kilai koya vakavinaka na lumuti ni Kalou. Na ka e vakauqeti au na siga ya na vosa ni Kalou e wasea. Sa vica na isoqosoqo lotu au lewena mai. Au sa rogoca vakawasoma na lesoni e wasea o koya na siga ya. Ena Same 127. Ke sega ni tara na vale ko Jiova, era na oca wale ira sa tara. Ke sega ni yadrava na koro ko Jiova, era na yadra wale na ivakatawa. Dou sa sou ena mataka, berabera ni vakacegu tiko, dou na kania na madrai ni oca. Ia na Kalou sa vakamoceri ira ga sa lomana. Au vakavinavinakataka na Turaga na nodra bula na qase levu. Se vinaka vakalevu na yalovinaka. Vinaka vakalevu na vosota tiko na cakacaka ni Turaga. Dina beka e kaseti kina nomuni bula. Sega ni o ni kana kina vavinaka. Vuqa na gauna e turu kina wai ni matamuni. Au tu cake nikua meu vakavinavinakataka na Turaga nomuni bula. Rawa ni bula tu kina e dua na bula, noqu matavuvale, me yacova na siga levu vinaka nikua. Au vakavinavinakataka na Turaga na digidigi au a cakava na siga ya. Au sega vakadua ni veivutunitaka baleta na veika e cakava na Kalou ki na noqu bula kei na noqu matavuvale me yacova nikua. Au dau tukuni yalotaka vakavuqa. Au a curu tu ena tabana ni qoliqoli vakadraiva. Au sega ni namaka ni dua na gauna au na lai veiliutaki tu ena dua na siteseni me vaka au introduce taki tiko ena siga levu nikua. Na ka ga e cakava na Kalou ki na noqu bula, noqu matavuvale. Baleta na digidigi au a cakava na siga ya, au sega tale ni veivutunitaka, au sega tale ni suka i muri. Dina ni levu na vosa e tau vei au mai na loma ni noqu matavuvale. Turaga na tamaqu e sega ni taleitaka o koya na digidigi au a cakava. Ia sa dredre vei au meu guilecava se meu kauta tani e dua na kamikamica se dua na talei ni ka e teivaka na Kalou ki na mata ni yaloqu. Sa i koya na vosa ni Kalou au rogoca na siga ya. Au vakavinavinakataka kina vakalevu na Turaga. Siga levu vinaka nikua, introduce taki tiko, veiqaravi tiko na zone Vanuabalavu. Sega vakadua niu tadra e dua na gauna meu na kacivi tu vakaitalatala qase, veiqaravi sara tu yani mai Vanuabalavu. Ena siga levu vinaka nikua, au vakavinavinakataka ga kina na Kalou, nona yalololoma, nona yalodina. Gauna au sa soli kina vei au meu sa lai veiqaravi ena tabana ni qoliqoli mai Vanuabalavu, e veiciciyaki na noqu vakasama. Au taroga na Turaga, Turaga, na cava na nomuni inaki ena veikacivi oqo? Sega ni dede sa veilumuti vakaitalatala qase, sa lumuti vakaitalatala qase ena vuku ni veiqaravi mo lai qarava na zone Vanuabalavu. Sega ni rawarawa na veiqaravi kea. Baleta na vanua ni veiqaravi kea, sega ni levu na gauna o iko sega ni rawa ni ko access vei na internet, baleta ni dau leqa vakalevu na internet vei keitou mai kea. Vuqa na gauna na ivunau keitou vakarorogo tu ga vei na RF1 ena retio. Vuqa na gauna na sa oti na ivakaitavi ena dua na macawa, macawa tarava keitou sa dau qai lai rogoca ena rai tu. Oqo e rai tiko, vakavinavinakataka na Turaga. Nona yalodina, nona yalololoma, e sega ni kauta tani na bula ni lomana tiko na cakacaka ni Turaga. Au vakavinavinakataka kina na Turaga na bula ni veiliutaki. Na veivakavuvuli vinaka e tuberi, e vakavulici kina na noqu bula, noqu matavuvale. Keda tuberi tale ga kina lewe ni lotu. Me kakua ni dua na ka me yavalata na noda bula ni lako vata kei na Turaga. Se vakacava na vanua iko tiko kina, se vakacava na draki, se vakacava na lala ni taga, se vakacava na tavutu, na tao, sega ni dua na ka na yavalati iko ni sa nomu itoko o Jiova ena siga levu vinaka nikua. Au via bolea e dua na bula e dabe ena siga levu vinaka edaidai. Dua beka e vakarorogo tiko mai na volamata ena siga levu nikua, se dua beka na noqu itokani vakaitalatala qase ena siga levu vinaka nikua. Au via bolea na nodaru bula ena siga levu vinaka nikua. Cakacaka ni Turaga e dua na cakacaka saulevu. E dua na cakacaka talei. Au wasea vakavica ena vuqa vanua au lai vakaitavi kina mai Vanuabalavu. Sa vaka e sega soti ni kamikamica vei au na bula ni qaravi itavi ena cakacaka vakavuravura au kacivi kina i Vanuabalavu. Vaka e dua na ka e kamikamica vei au niu dau kacivi vakaitalatala mai kea. Vaka e dua na ka e kamikamica vei au ni kaya vei au meu tu cake, meu vakaitavi, meu masu, se meu wasea e dua na tikina ena veivanua, ena bose vakoro, se na bose vakaliuliu ni veiqaravi, ena vanua ni veiqaravi keimami veiqaravi tiko kina. Oqo e dau vakavinavinakataka na Turaga. E vaka e dua na kamikamica e dau talave cake kina na noqu bula. Baleta au vakavinavinakataka na Turaga ni sega ni veidigitaki vakailoa o koya ki na noqu bula ena siga levu vinaka nikua. Au vakavinavinakataka na Turaga siga levu vinaka edaidai. Au via bolea tale ga e dua na bula, dua beka na matavuvale. Haleluya. E dredre tiko beka na bula ni vuvale iko lako curuma. Haleluya. Na digidigi au a cakava na siga oya baleta na dredre ni bula au lako curuma, na noqu bula vakawati. Vo ga e vica na siga meu tu cake e vale ni veilewai me keirau sere vata kei Radini. E va na gone rairai vinaka a solia vei keirau na Turaga. Koya na vuna au kaya kina, na vosa ni Kalou au rogoca na siga oya, au sega ni veivutunitaka me yacova nikua. Restore-taka na Kalou noqu matavuvale mai na siga oya me yacova nikua. Restore-taka na Kalou na noqu cakacaka, veilaveti na Kalou. Sega wale ga ni veilaveti na Kalou ena vanua ni cakacaka me yacova nikua. Vakarautaka tiko na ka, sa tu tale ga e dua na qele. Veisotavi, veivakarautaki duadua ga kina na Kalou ena siga levu vinaka nikua. Au via bolea e dua na bula e vakarorogo ena siga levu edaidai. Iko sa via vakavuturi tiko beka na vu ni cakacaka ni Turaga. Sa balavu tiko beka na nomu lolo, nomu masu, sega tiko ni sotavi iko na Kalou. Haleluya. Kakua ni guce, yalodina. Tudei tiko, baleta na Kalou oqo, koya na saumi iko ena nomudou vakasaqaqara na siga levu vinaka nikua. Au vakavinavinakataka na Turaga siga levu vinaka nikua. Meu tinia na noqu tukuni yalo ena siga levu vinaka edaidai. Vosa Vakaibalebale 2:1. Vaqo na vosa ni Kalou. Na luvequ, kevaka o sa rogoca na noqu vosa, ka vunia na noqu ivunau me nomu. Kaya na tikina e 4. Kevaka dou sa vasaqara me vaka dou saqara na siliva kei na koula, ka qara me vaka sa iyau tale eso, dou na qai kila na rerevaki Jiova, ka kunea na Kalou mo na kilai koya ena siga levu vinaka nikua. Vale solia tale vei koya na lagilagi, na cecere, rokovi, na dokai, lagiti, na vosa vinakataki me nona duadua tiko ga ena siga levu vinaka nikua. Praise the Lord. Vakasausau tale mada vua na Kalou. Vo tiko ga e va na siga me rau veilewai kina vata kei Radini. Emeni, e? Sa qai ni na tamata ni Kalou, sa tu na dredre, tu na tavutu, tu na veika e leqataka tu o talatala qase. Haleluya. Na Josua na kena wase 6, na bai rerevaki o Jeriko e caroba ga me cava? Ni cecere tiko ga na Kalou daru qarava tiko. Emeni. O ratou le tolu na Iperiu, na Taniela na kena wase 3, e kutukutu dua mada ga na lomu bukawaqa. Baleta ni cecere tiko ga na Kalou ena yakavi talei vinaka ni siga edai. Haleluya. Vakasausau sara vua na Kalou, haleluya. Au vakabauta ni sa rauti keda vakavinaka na tukuni yalo ena siga levu vinaka ni siga edai. Kerea meda tucake vata mada ga. Haleluya, ena siga levu vinaka ni siga edai. Toro tale tiko ga na gauna vinaka oqo, emeni. Qase levu, Radini qase levu, keimami sa toro tiko na gauna vinaka oqo, keimami sa kidavaki kemuni tiko. Haleluya, na yaca mana, na yaca sau, na yaca i Jisu. Haleluya, ena siga levu vinaka ni siga edai. Vei keda na italatala qase, praise the Lord, tune in tiko beka mai. Haleluya, mai vakavanua tani, vanua vakayawa, vanua vakavoleka, keimami sa veikidavaki tiko ena kaukauwa mana ni yaca i Jisu. Haleluya. Ena siga levu vinaka ni siga vinaka edai. Matasere, haleluya. Kerea me dua mada ga na sere ni vakavinavinaka. Da vakavinavinaka mada ga vua na Kalou ni se bera tiko ni da rogoca na vosa qaqa ni Kalou ena siga levu vinaka ni siga vinaka edai. Io. Haleluya, Jisu. Ki vua na noda Kalou. Vakavinavinaka vua na Kalou. Haleluya. Sa rui vinaka na Kalou. Haleluya. Vakarautaka na mata ni yalomu. Rogoca na vosa ni Kalou. Jisu. Thank you, Jesus. Meda mai sere. Mai vakavinavinaka vua na Kalou. Noda rui itavi ga na vakavinavinaka. Laveti koya, vakavinavinaka vei koya. Vakadua tale, meda mai sere. Laga vata mai, laga vata mai. Meda mai sere. Meda mai sere. Io na sere. Meda laveti koya tu ga. Vinaka Turaga. Vinaka Turaga, na nomuni loloma ena nomuni ka. Vakasausau vua na Turaga, vanua ga ko duri kina. Vosa vinakataka na Kalou. Cavuta ga eso na yatu vosa mo laveti koya kina. Noda rui itavi ga na vakavinavinaka vei koya ena siga levu ni siga nidai. Daru yadra mai na mataka, daru rawa ni cegu, daru rawa ni rai, daru rawa ni rogo, ke daru rawa ni lako, daru rawa ni kana. Vakavinavinakataka na Kalou ena siga levu nikua, ni noda rui itavi ga na vakavinavinaka. Vakavinavinaka vei Jiova ni sa yalovinaka ko koya, ka sa sega ni mudu na nona loloma. Haleluya. Jiova na neimami Kalou, vinaka vakalevu na siga levu ni siga nidai. Dua tale na siga Lotulevu keimami dau lokuca, me keimami mai rogoca na domomuni, me keimami rogoca na nomuni vosa, me keimami rogoca na ivakasala, na veika me keimami tuberi kina. Ni vosa mai na neimami Kalou, keimami sa vakarorogo. Baleta na nomuni vosa e cina kina vei keimami, e rarama ki na neimami sala. Ni ceguva, ni vosa vakalougatataka na aua vinaka oqo, ni keimami mai dabe ena nomuni serau na neimami Kalou, me keimami waraka na nomuni vosa. Vosa mai na neimami Kalou ena kaukauwa, na ilumu kei na kena itiniyara, me dokai, me rokovi ga ki na yacamuni. Keimami cuva ka masu, sega sara ena yaca tani, masu ga ena yacamuni Jisu na iVakabula. Emeni. Rawa ni taura sobu nomu idabedabe ena siga vinaka nikua. Lululu mada ga vei koya toka e yasamu imawi, e yasamu imatau ena siga vinaka nikua. Praise the Lord. Emeni. Eda curuma tiko oqo na ka ga dau vakatokai tu na siga ni sucu. Haleluya. Da vakarau curuma tiko yani qo. E sa veicalati dina na ka keda nanuma ni siga ni sucu vata kei na draki ni bula keda dau curuma. Ke me bale meda na vakayalomatuataka na noda bula ena gauna ni siga ni sucu. E dua na ka e dau yaco vakalevu, era gain kina vakalevu ira na dau bisinisi. They got nothing to do with the birth of Christ, but they are the one that they gain a lot. They gain because they know that we will spend money. We will move around. Amen. We will buy things because of the period called Christmas. And that is the truth that we need to discuss and talk about as a Christian. So you are not deceived by what the world is trying to say. If you look around, all the banners that are out there, that bell there is about the jingle bell. It's about Father Christmas and the sleigh. Nothing to do with Jesus. You see how the world deceive the Christian for them to gain through money, because you will go to the shop and spend money. Some of us, we save the whole year just to spend on Christmas. Your stomach is not enlarged. Amen. Your stomach remains the same. Hallelujah. And most of the time, especially iTaukei, we are fooled and we are deceived. And the businessmen will throw out their advertisement and they will put out their promotion. And for us to spend money, who really gains in this period from the time of December to the time of mid-January? The businessman really gains. When we finish, we empty our pocket and they laugh all the way to the bank. Why? Because we don't know the reason why we are here in this season. I remember watching and listening to the one of the parliamentarian yesterday speaking in the parliament. When she finished her address and he said, "We must remember that Jesus is the reason for the season." Hallelujah. It's not going to the village and simede the bulubulu or kau mata ni gone. No. This is the time, if you really want to celebrate the birth of Christ, it's not the day, it's not the month, it's the occasion that happened about 2,000 years ago. Hallelujah. That is the only important thing that you need to remember, that God became a man. Hallelujah. He was a man and yet he is God. And that's the only thing that you need to remember. And if you really want to celebrate, it's a time of focusing on God. It's a time of reading His Word. It's a time that you sit together as a family. It's not a time of party and drinking. It's not a time of spending. The world is trying to deviate the reason or the main theme of why we should celebrate the birth of the Lord. But we must also remember that 25th is not the day that he was born. You must remember that. So it's only a day that they put together, the early Christians, so they can remember the birth of Christ. It was somewhere, maybe end of July or the first week of August. It's around that time. It's around the summertime that he was born. So it's really not important the day. The occasion that happened 2,000 years ago, that's the most important thing. Amen. So when we go through this season, you will be attracted. A lot of Christians, this is the time their Christian values or their spiritual elements, and if we can gauge it, this is the time their Christian value and their Christian walk is really low. Hallelujah. And they can follow the people in the world. That's why Paul was writing to the church in Rome, chapter 12, verse 2. "Do not conform to the pattern of this world, but be transformed by the renewing of mind." There is a pattern in this world. End of the year, celebrate. If you only drink from time to time, this is the time to drink. This is the time that people have extramarital affairs. This is the time. Because they are exposed into parties and orgies. This is the time that people, they drink whole night. Hallelujah. And Paul is trying to say, do not conform to the pattern of this world. When we see the Hindus, when they celebrate Diwali, they don't drink. They out of alcohol. When you see the Muslim, when they celebrate the birth of their prophet, not the birth of their God, the birth of their prophet. Jesus is 100% higher than their prophet. Amen. But Muslim, they don't drink. In fact, they go through fasting because there's a reverence of what they do. And look at Christian during Christmas. They are the one walking the street. They are the one drinking and partying. They are the children from the church. They are the youth from the church. Why? Because we are doing something that we don't know the purpose. Because it was not taught in the church. It was not taught in the church that 25th is not the day that Jesus was born. Emeni. O ira na italatala ni ra vunau tu era kaya tu na siga nikua ka a sucu kina na Karisito. No, that's wrong. It's a lie from the devil. Emeni. So when we grow up, there's a pattern that we follow. Our forefathers used to do this. Ra kana vata vakaveiwekani, sa qai lako tu na mateni, mix na uburu vei ira na cauravou, na goneyalewa. Qai lako tu na wawaraki tu na qiri kava. Na gauna ni vakaveitalia. Emeni. But we as a Christian, we not supposed to conform. E? Dou kakua ni vakatauvatani kemudou vei ira vakavuravura. Ia o kemudou mo dou mataliataki kemudou ga, ni kemudou sa nona na Turaga, dou na qai kila na nona lewa kei na nona inaki ki na nodaru bula. Emeni. Whole year we keep the reverence of God. Whole year we fast and pray. Only come to Christmas and late December, people throw their tie away. People miss their meeting. Emeni. So it's a lie from the devil. Secondly, you will see one fat man with a red suit will be going around. Emeni. And during our Sunday school, sometimes they bring it into the church. You know, Santa Claus, that's a representative of the devil. Because the first Christmas is Jesus gave his life. So the devil tried to copy that giving. So he will come with a big bag and start to give lollies and sweet to the children. So the children start to identify. We call it brainwash. The children will be brainwashed that Father Christmas got something to do with the Christmas day, which is a lie from the devil. Nobody preach it from the pulpit. Even sometimes the talatala wearing the Father Christmas hat, preaching from the pulpit. It's a lie. We need to understand Jesus got nothing to do with Father Christmas. Emeni. There is no connection whatsoever the day that we celebrate and remember Jesus than Father Christmas. I tell you, to me, I call Father Christmas as Satan, Santa. They just rearrange the spelling. So he come deceive. He changing the thinking of the children. And when they see Father Christmas, oh, this is the reason why we are celebrating. Sometimes they come in a fire truck. Sometimes they come through the helicopter. I've seen it in Nadi. So when our children were small, we are brainwashing them, taking away Jesus, taking away the Son of God becomes man, and put in what? Santa Claus. So we need to be careful. Hallelujah. So when people growing up, they are focused more on the physical things. They are focused more on the magiti. They are focusing more on the kana. They are not focusing on the spiritual connection with God. Amen. We need to understand that. It's very simple, but it's very damaging today. A lot of our young people, I don't know whether they really know Jesus. Hallelujah. And because we are very weak, churches are very weak in teaching our young people. Hallelujah. It's look like a lost generation that is growing up right now. And that's why they are not afraid. There is no fear about God. There is no love about God. Why? Because we never share that from the pulpit. So today, as we go into what we call the period of Christmas activities, hallelujah, we need, as a Christian, as a man of God, as a believer, as a saint, you need to understand that. Hallelujah. This is a time a lot of those that love God will go to the village. They sit around with their talevu, their uncle, their auntie. This is the time they start to very careless with their life. Kaya tiko vei keda o Paula na ivola tiko vei na kai Efeso, na wase 4, dou ia tiko na ivalavala sa kilikili. Baleta na itutu dou sa kacivi kina. We are called to a position. We are called to a level. Na qai cakacakataka na noda bula me veiganiti ki na calling ni Kalou. Amen. But because we mix around with a lot of people and we want to please them, amen, we don't want to talk straight to them, tell them what they are doing. You know, drunken will go to hell. Iko sa kila tiko na ka sa vakadonuya na WHO, e? WHO is now approved that marijuana is no longer a dangerous drug. So very soon, a lot of nation will approve, just like beer. A sega ni dau caka tu i liu na mateni, mateni ga o ira tamata ca. Hallelujah. But today, hallelujah, even talatala can have a few drinks here and there. Even talatala, I went to Australia, even talatala, they have a few cans in their fridge. Dau tukuni tu na waini kana. Where do you stop your waini kana? Amen. When you finish with the carton. Hallelujah. So the Bible says, do not conform to the pattern of this world. It's a challenge. This is a message that we need to hear this time, because you can prioritize your life when you start to hear. What's wrong if you just have a normal food on Christmas? As I said, it's not the day, it's the occasion. The most important thing is the occasion, not the day. Hallelujah. I was sharing today when we were discussing about the gospel, our recording at 8:30. The 25th of December, if you don't know, that is the birth date of Mithra. And if you go and type Mithra in the Google, then you see it's one of the Greek god. The name is Mithra, a goddess. On the 25th of December. Amen. Amen. Sa ri vinaka na Turaga, e? So there is a big difference in the day that Jesus was born and the period that we are going through right now. According to the weather pattern, right now, it's a time that in Jerusalem, snow can be falling right now. Hallelujah. It will be very cold for those of us who were in Jerusalem last year. Hallelujah. By the beginning of November, the weather start to change. When you finish with November, the weather will be very cold. By December, snow can be falling. So it is very, very different to what happened in Luke chapter 2 and Matthew chapter 2. Matthew chapter 2 and Luke chapter 2 talks about the birth of Christ. Matthew chapter 2 is about the wise men from the east. Luke chapter 2 talks about the shepherd from the field. They were outside because it was summer. It was very hot. And normally the sun will set about 9 o'clock, 10 o'clock at night. Emeni. Qai dau dromu na matanisiga ni sa oti na 9. Qai yaco sara tu na 9 na kaloko, sa qai cabe cake tale mai na matanisiga. Hallelujah. That is the time of summer. That's why a lot of people, they will stay outside in their porch, in their field, because it's very hot. You can't go into your house. But beginning of November, hallelujah, the weather will be very cold. Now December, and if end of December, December 25th, that's the time, most of the time, it will be snow. Ena cala kina na sere qo, na ivakatawa era tu na sipi moce no, na veicalati, na draki. Emeni. So we are, if you are celebrating the day, remember today. You focus on the occasion. And that's why New Methodist, from the time that we start, from 2005, when I start to dig deep into the date and the occasion and the weather pattern, we don't really celebrate Christmas in New Methodist. It's up to you as your family. Can have a kanavata and remember the end of the year. Because it's not the day. Don't focus on the day. Baleta qori e vakatamata, e vakavuravura. Focus, kevaka dou kanavata, dou focus ni Kalou qai lia tamata. That's more important. Na Kalou e lomani keda, na Kalou e kauwaitaki keda, qai veisautaka o koya me mai gone. Me sucu na nona tikina manumanu. To come to a manger, to turn, to be a man. I remember I was sharing about Philippians chapter 2. Sa kune ni se itovo vata kina tamata, sa vakamalumalumutaki koya ka talairawarawa. Hallelujah. He allowed himself to be a normal person, a normal man, even though he's 100% he's God. Amen. And during his ministry time, he will show from time to time that he is God. Sa taura rawa. Na gauna e cemuria kina na tevoro, he show his godness. Hallelujah. The divine power in him. He speak to the wave, he speak to the wind. That's the divine power in him releases from his mouth. After that, he will go back to his manly. Amen. Praise the Lord. Sa rui vinaka na Turaga, e? And I believe it's good for us to understand. Mo kakua ni lai focus tiko, vakaoti gauna, vakaoti lavo tiko ena soqo e sega ni ka dina. Amen. Vakananuma na nona sucu ki vuravura, kua ni vakananuma na siga. Because you'll become physical in your worshiping God. Vata kei keda, noda siga ni sucu. Sega sara ga ni vakabibitaki ke meda marautaka mada ga na siga ni sucu. Keda marautaka na siga ni tucake tale. Baleta ya na siga ni qaqa. Na siga sa mai complete vakadua kina na nona ministry. He conquered death and hell. Amen. He conquered death when he died and he went down to hell. He saw his face in hell and everybody in hell bowed down to their knees and he came out again. Amen. Because he is God. Hallelujah. And when we remember, for us to remember that Jesus came as a man. Kaya vei keda na iVolatabu ni volavola tu mai na qase o Aisea. Ena Aisea na kena wase 7 tikina e 14. Na Kalou ena vakadinadinataki koya ni na bukete e dua na goneyalewa. God just create him in the womb. O koya ga create-taki koya in the womb. Amen. Sa qai yaco me tamata ko koya na vosa. Ko na vosa ga, the word that was creating in the Genesis chapter 1, the same word create himself in the womb of Mary. Amen. I was reading Matthew chapter 2, when the stars show up to the wise men in the east. Iko kila na italanoa ya? Kaya na iVolatabu, then there are some wise men from the east. Nanuma tiko mo kila nikua, e sega ni tolu na tamata vuku mai na yatu i cake. A few things you need to remember. E rau sega ni kania ko Ivi vata kei Atama na apolo. Amen. They ate a fruit, not the apple. Amen. Dua tale qo, e sega ni tolu na tamata vuku mai na yatu i cake. E tolu na ka ni loloma e mai soli, e sega ni tolu na tamata vuku. Amen. Because they come crossing borders, of course, there'll be a lot of people coming. So don't limit yourself to what you've been hearing from our forefathers. Amen. The Spirit of God will place in your heart the reality, the truth. Vakavuravura tiko na lotu i Jisu, baleta na ka ga da rogoca mai, ka ga tukuni vei ira. We don't really want to find the truth of what is the truth. We move along so much in the hearsay, hearsay. Vaka e kaya na nomuni vosa, a idola ki lomalagi na masumasu. No, it's not written in the Bible. Na idola ki lomalagi na masumasu. Amen. It's a pattern that we say. Sa rauta me dola ko lomalagi baleta na masumasu. Sega ni tiki ni Vola Tabu, a idola ki lomalagi na masumasu. Qo na phrase ga era dau vakayagataka o ira na noda qase me ra dau veivatonaki kina ni masu e dolavi lomalagi. Dua tale qo, eda dau kaya vakalevu, me vaka e kaya na nomuni vosa, me udolu me na yamequ. Emeni. Sega, qori e sega ni dua na tiki ni Vola Tabu. Qori na sere levu dua, yamequ me udolu mai, meu seretaka tu. Emeni. Emeni. There are things becoming a traditionally correct, religiously correct, politically correct, but they're wrong. Hallelujah. Praise the Lord. Iko kila tiko nikua ni siga Vakarauwai ya na siga Sabbath. Kila tiko nikua. Emeni. Ni ko kaya tiko na siga ni Turaga. Ya na vuna keda vakarokorokotaka ga kina na siga. Ia kila tiko nikua na Sabbath ena siga Vakarauwai. If we go according to the time. Emeni. But because we are so physical, we focus on the physical thing. Sega ni bibi na siga. E bibi na noda qaravi Kalou. Ni da vakatamatataka tiko, ya na vuna e levu tiko kina na veiba, levu tiko kina na duidui ni rai. Baleta ni keda vakatamata tiko na Kalou yalo. Kaya ko Jisu vei koya na yalewa ni Samaria, e yalo na Kalou. Kemudou na kai Samaria dou sega ni kilai koya. Baleta sa tubu mai vei ira kai Jutia na iVakabula. Emeni. And that's why we need a lot of Bible study. And don't take it lightly. Take it very seriously. Because it will assist you how to focus on the things of God. You start to understand. Sa na qai biuta vata na nomu rhema word vata kei na written word me rau connect vata tiko. Kevaka e sega, e dua tu ga na veimurimuri. Ka ga sa caka oti da cakava tu yani. Emeni. Oti ga da vakatamata. When things are not right, we throw in our towel. Because we are just moving in the physical. But when we are moving in the spirit, hallelujah. Just for example, veitalia ke au sega ni lako na lesoni qo, ni sa qai da qai tekivu tiko kina, the recipe of good life. Au via tukuna tu ga me da vakarautaki keda ena atmosphere da tu kina qo. Mo kakua ni ko rawai vakarawarawa. You need to know your foundation. For God so loved the world that he gave his begotten Son. That's what you should focus on. 800 years before he was born, Prophet Isaiah, one of the major prophet, was writing. 7:14, Isaiah 7:14. Now, he wrote again in Isaiah 9:6. The Bible says, au kerea mo na wilika mada mai na tikina e 6 kei na tikina e 7. In English, the Bible says, a child will be born, a son will be given. His name, all the government will be upon his shoulder. And he will be called Wonderful, a Counselor, Mighty God, Everlasting Father, Prince of Peace. 800 years, vo tu e 800 na yabaki me sucu, sa biu mai na yaca qo mai lomalagi. And that's why he's Mister Wonderful. Yacana ko koya ko Veivakurabuitaki, e iVakavuvuli, Kalou kaukauwa, Tama ni gauna tawamudu, Tui ni sautu. Ia rogoca na tikina e 10, wilika mai na tikina e 6, qai vakarogoca na tikina e 7. Mai tale qase. Ni sa sucu mai e dua na gone me noda, sa soli mai vei keda e dua na gone tagane. Ena vakatau ki vei koya na lewa, ena vakatokai na yacana ko Veivakurabuitaki. Dua. Na iVakavuvuli. Rua. Na Kalou kaukauwa. Tolu. Na Tama ni gauna tawamudu. Va. Na Tui ni sautu. Lima. Rogoca. Ena sega ni oti na kena tubu na nona lewa. Sega ni oti na nona tubu ni nona lewa. His authority will never go down and will never fade. Na ka me da nanuma tiko. Ni ko lako vata kei na Kalou, his authority and his power will never reduce and he will never fade. So we are rest assured as his followers that we go from level to level, from power to power, and from glory to glory. Amen. Wilika tamata talatala qase. Ni sa sucu mai e dua na gone me noda, sa soli mai vei keda e dua na gone tagane. Ena vakatau ki vei koya na lewa, ena vakatokai na yacana ko Veivakurabuitaki, na iVakavuvuli. Rua. Na Kalou kaukauwa. Tolu. Na Tama ni gauna tawamudu. Va. Na Tui ni sautu. Lima. Ena sega ni oti na kena tubu na nona lewa kei na sautu. Ena itikotiko vakaturaga i Tevita kei na nona matanitu, me vakataudeitaka ka vakaukauwataka na lewa dodonu kei na ivalavala dodonu, mai na gauna oqo ka yacova na gauna kece ga. Lewa dodonu, valavala dodonu. That's the reason why he's coming. Amen. The reason why he's coming, because the world is in a chaos. So if we want justice, if we want human right to be human right, then include him. Hallelujah. The reason why he's coming, so he put justice, righteousness together. Na bula dodonu kei na ivalavala dodonu, me kakua vakadua ni dua na duka veluvelu se na veivakacalai se na veivakasagai. Hallelujah. If we allow his authority and his power to rule, this is what will happen. He ruled through justice and righteousness. E veve na rula qai duka na sovu na nona veiliutaki. Amen. Amen. So, when you walk with Jesus, sa dua na ka ko sa na cata ga qo, na pikeu, na veve. Vakaveitalia na duka, iko sa na cata ga. Baleta ya na nona matanitu. E mai re-establish-taka o koya. Hallelujah. Na matanitu i Tevita, na kawa vakaJuta. Amen. So the church must stand up for righteousness and justice. That's the duty of the church. Na ivalavala ca sa bini tu nikua, baleta because the church cannot stand up straight and speak straight. Amen. O lotu, o ratou sara ga na lotu. Kaya ko Joni vei iratou, a cava dou sa mai cakava kemudou na kawa ni gata? He spoke to the Pharisees and the teachers of the law because they came down to Jordan River when people were baptizing. Veipapitaisotaki tiko o Joni, o ratou sa lako yani o ratou qo kei na nodratou liku balavu kei na nodratou title. Sa kaya ko Joni, kemudou na kawa ni gata, a cava dou mai cakava? Ko cei ka kaya vei kemudou mo dou veivutuni? Now you are, e kaya, via kaya tiko o Joni, now you are afraid of the bad dealings and the dirty dealings that is hiding in your robe. Amen. So people that walk with God, you always walk in righteousness. And because you walk in righteousness, the world will hate you. Amen. And Jesus said, "Don't worry about that. They already hate me. And that's why they kill me. That's why I was put in the cross, because they hate me." Na tamata e lako vakadodonu na mata ni Kalou oqo, e na dua na tamata e sega ni taleitaki. Because the world is full of slandering. The world is full of dirty tricks and lies. O vuravura e taleitaka na ivalavala ca, na mateni, vakaveitalia, na marijuana, na drugs, kavoro ni matavuvale, lasa i tuba. Qori e taleitaka tu o vuravura. Ni vanua e caka tu kina na taura tale, e bula, era kaila. Because they love it. Kaya ko koya, dou kua ni vakatauvatani kemudou ko ira sa vakavuravura. Ia me vakamataliataki ga na nomudou bula, mo dou qai kila kina na lewa dodonu, na lewa vinaka ni Kalou ki vei kemudou. Emeni. Hallelujah. I tell you, one of the reason New Methodist was not accepted, hallelujah, very easily, because the way I preach the word, it's not the messenger, it's the message. People hate the message that I preach. Tukuni yalo ni ko talatala qase buli mai na neirau koro. Hallelujah. Ko ratou ni talatala qase keitou lavata. O ira sega sara ga ni taleitaka ni sa vakadodonu na vosa ni Kalou. Ena sega ni rawa. Hallelujah. Ratou lako mai na koro ya. Au na duri cake, au na vosa ga vakadodonu. Amen. And I speak to all the elders that they are sitting there. Iko kana tavako tiko, iko gunu yaqona tiko, iko sega ni veisau. Dra nomu bukawaqa mai eli e waraki iko tiko. Who can speak like that? A person that walks just and righteous life. Amen. Kaya na iVola Tabu, people that are righteous, they are bold as a lion. Amen. Sega ni vunau tiko vakadodonu na italatala baleta cava? O koya sara ga e cakava tiko na ka dodonu me vunautaki. Amen. So I want to challenge our life today. Be careful of the atmosphere in December. Hallelujah. Au wasea tiko na neirau veitalanoa kei Pate na, iko na qai vakarogoca tiko na veiyakavi ni Siga Tabu na 6 na kaloko na yakavi. Na ika-20 ni siga sa na veiyakavi. Mai na Moniti, Tusiti, tevu na Siga Tabu, Moniti, Tusiti, me yacova sara ga na ika-27 ni siga. E yaca ni title tiko oqo na Vakanamata ki Peceliema. Amen. And I want to share with us today. The reason why they came to Jerusalem, because the Bible says they were wise men. Why they were wise men? Na cava e vaka, kaya kina iVolatabu ni ko ira na tamata vuku era sa lako mai na yatu i cake. Na cava era tamata vuku kina ko era lako mai na yatu i cake? Cava era tamata vuku kina? Emeni. Sega ni na yatu i cake mai Lau, sega. Na yatu i cake na iVolatabu. Emeni. Kaya vei keda na iVolatabu, eratou raica na kalokalo, na kalokalo e kaya vei iratou ni sa tadu ki vuravura na iVakabula. See, God will continue to speak to you on the heavenly message of God concern into our human life. God want to interfere with our worldly life. Kedaru sega ni lako cake vua na Kalou, sa rui Kalou savasava. O koya qai siro mai vei kedaru. Qai siro mai, yaco sara ga ena vanua era tiko kina na manumanu. Baleta kedaru dua vei ira na manumanu qai iro tu vei Jisu. Ni sucu nona gone qo, era qai iro tu na manumanu, na bulumakau, na sipi, na me. O, na tamata sa yacova tu na level oya. Emeni. Emeni. Vuki vei koya toka yasamu, iko sipi, me se bulumakau. Praise the Lord. Sa rui vinaka na Kalou, se vei. Ia e kaya na iVolatabu, o ratou qai raica na kalokalo mai na yatu i cake. Gauna ratou raica kina na kalokalo, they saw the stars, and the star is telling them the king is born. And that's why they came from where they came from. And if I put the map here, say this is the map, eh? Qo na map, map vuravura. If this is Jerusalem, this is the east, eh? Kevaka e tiko i ke o Viti Levu, this is the east, eh? Lau e tiko sara qo, Toga e tiko sara qo. Ia, biuta i cake qo, na position dina, tiko i ke. Jerusalem qo, qo na east. Ia na east ya e tiko kina o Syria, o Iraq, o Iran, o Pakistan, yaco sara i China, Japan, vanua vaka. The Asian people are called the people from the east. Emeni. Ko ira na tamata vuku mai na yatu i cake era raica na kalokalo. Nobody really knows. Maybe they come from Iran or Persia in those days, Babylon. They are all east of Israel. Emeni. Emeni. Keirau veitalanoa tiko kei na dua na turaga, kaya tiko, ena duri cake e dua mai na yatu i cake. Haleluya. O koya oqo na qai vakabulai Viti. Au tukuna, sa dina. O koya turaga ni Ra. Au tukuna, when you talk about na yatu i cake i Viti, o yau. But when you talk about na yatu i cake in the context of the globe, you're talking about the Pakistanis, or na Iranian, Iraqis. Where will be Ra? When you speak on the context of Fiji, o yau qori. Au mai na yatu i cake. Emeni. Emeni. Vuki vei koya toka yasamu, iko mai na yatu i cake. Now, you are from the east when you can see and interpret the signal that God is showing us. The star is still shining today. His name is the bright morning star. Na siga koya e kalokalo vakayago, nikua sa kalokalo vakayalo. Kalokalo, vola siga e cava? Serau tu. Na kalokalo oqo, o koya ga na gone ka koto no i kea. Na kalokalo e liutaki iratou tiko ga ki vei koya na gone. Baleta na kalokalo ga oqo na gone ya. Ni o koya ga bulia na kalokalo, bulia tale ga na gone ya. Emeni. Emeni. Ia na qarauna na draki qo. The Bible says when they came to Jerusalem, they can't see the stars again. Qarauna na draki ni bula vaka-Jerusalemi. Draki ni bula vaka-Jerusalemi qo na makete, na gunu, na lasa, na vakaveitalia. So all this atmosphere block the stars. So they were asking around, i vei ko koya ka sucu me nodra tui na kai Jutia? Keitou a raica na nona kalokalo mai na yatu i cake. Sa laubo mai na yatu i cake, a cava yali kina i Jerusalemi? Sa qai dodonu me rarama sara. Baleta na draki ni bula kedaru enjoy-taka tiko i Jerusalemi. So get out of Jerusalem so you can see the stars. Emeni. Emeni. Kaya vei keda na iVolatabu, eratou sa lako mai, eratou mai vakatataro. Gauna sa vakatataro kina, o ratou sa qai tukuni vei iratou. Au kila vakacava? Baleta o Eroti tale ga e vakatataro. Dou mada mai na qase, dou mada mai. A cava ratou taroga o ratou oqo? A cava e kaya na nomuni ivola? Nanuma tiko o Eroti e sega ni kai Jutia. Emeni. A cava e kaya na nomudou history me baleta na ka eratou mai kaya o ratou oqo? Oi, e volai tu vaqo ena neimami ivola. Ko iko Pecilema ena vanua ko Juta, kakua ni ko beci iko ni ko ka lailai, ni na lako mai vei iko e dua ena vakabulai ira na nona tamata na Isireli. Karua ni sucu i Jerusalemi, wai Pecilema. Sa volai tu mai na iVola Tabu makawa ni na mai Pecilema ena basika kina. Baleta ni o rau kawa i Tevita. Hallelujah. Both of them, Joseph from David and Mary from David. Biological father from God. Na DNA ni Kalou e tiko vei koya. Flesh nei Mary e tiko vei koya. Ia na flesh ya, na flesh ga mai vei Tevita. So whether you go to the father, he's a son of David. When you go to the mother, he's still the son of David. Emeni. Me na kua ga ni lasu kina na iVola Tabu. Emeni. Ni tukuni tiko na luve i Tevita, both from the father and from the mother. Emeni. Emeni. Ratou sa lako mai, lako mai, lako mai, lako mai, lako mai. Yaco mai Jerusalemi, caka tu na soqo. Haleluya. Katuvu tu na marau. Ratou sa qai vaqara tale na kalokalo. E vei na yasa i Jerusalemi e tiko kina? Ratou rai e yasana qo, yali. Rai e yasana qo, yali. Ratou sa mai dede toka i kea. Yali tiko ga na kalokalo. Haleluya. Kaya vei keda na iVola Tabu, gauna ratou sa rogoca kina Peceliema, about 7 kilometers down south again, or eastern of Jerusalem. Kaya na iVola Tabu ni ratou sa lako tani mai Jerusalemi, basika tale na kalokalo ka ratou a raica mai na yatu i cake. Every time you come away from the atmosphere of Jerusalem, you'll continue to be guided by the stars. Emeni. Emeni. Vuki vei koya toka e yasamu. Kalokalo cava ko via muria tiko? Ni ko sa sega ni muria ga na kalokalo, iko na boko tale e dua tale kalokalo. Praise the Lord. Sa rui vinaka na Turaga, e? Hallelujah. Ya na draki meda qarauna ni da roro tiko yani na ka ka vakatokai tiko na siga ni Jisu. Na veisitoa kece qo na yaco mai na macawa tu mai, ena ra lagata kece na sere vakananumi kina na sere ni siga ni Jisu. Long time ago in Bethlehem, Feliz Navidad. I wanna wish you a Merry Christmas. Ko ratou mada ga vakatagitaka tiko, ratou sega sara ni kila na cava na siga ni Jisu. Baleta ratou raica tiko ga nomu taga. Emeni. Ko tukuna tiko, sa raica ga qori, raica ga, just arrived, e? Imported furnitures. Raica ga ra rua na lali toka qori. Lali cava qori? Qori na lali ni reindeer. Emeni. Ko tukuna tiko ni voleka tiko mai, sa na qai vecei tiko ga na nodaru bula, me daru lai vakayagataka na nodaru ilavo. Oti na yabaki qo, lala nomu taga, ra dredre all the way to the bank. With all due respect, the businessmen, but they are using Merry Christmas to take the money from the pocket of Christians. Amen. Isn't that swindling? Hallelujah. Caka na kena sere, caka na kena ukutaki. So na sitoa mai duri sara tu i matana Father Christmas. Dua sara tu na sutu vei koya. Koya kece ga e takoso, sa soli tu na loli. So mada ga e lako tu vakayawa. Ina, ta, au via lako vei Father Christmas. Tagi ga na gone, lilia tu ko ta kina, rau vei tu, rau tu vei muri yani. Varau soli ga mai dua na loli, yalo tale tu mai, koya tu mai ya. Come and look around. It's a sale. It's a Christmas sale. Sega. Qori na kena isau dina ga. Voleka mai Christmas, toso cake vakalailai. Gauna ga ni Christmas, lutu sobu tale. Emeni. A cava e kaya na iVolatabu, na dau lomana na ilavo sa vu ni ca kece ga. They don't want to celebrate the day. They don't want to celebrate the occasion. They want to pick the money from your pocket. And that's why, Christian, you must be careful that you are making the heathen rich. Yeah. Those of you that are watching on Facebook right now, be careful of your Christianity, that you are not used by the devil to make the heathen rich. Emeni. Lako mai cola dua puaka levu. Lako mai cola dua bulumakau vakaitamera. Voli na sui. Emeni. Au sa kaya oti, e sega ni tubu nomu wawa. Sega ni tubu nomu wawa, e dua tu ga. Wawa ga ko na January, wawa ena February, Maji, Epereli, Me, June, Julai, Okosita, Sepiteba, Okotova, Noveba. Dua tu ga na nomu wawa. A matamu ga e levu. Emeni. So don't be fooled by the marketing gimmick from the businessman. Especially this time, you must manage well the little thing that you have. Some of us, we are reduced with our hours of work. Some of us, maybe if the father or the mother, one of the spouse, you are no longer working. We celebrate Jesus through fasting, praying, and His Word. Amen. We don't celebrate Jesus like our cultural correctness, traditional correctness. No. Those are all wrong. Na noda vaqara i ulubale ga ni vaqara soqo. Mata soqo. Emeni, mate tu na lasa. No, we must be matured and grow up. E kaya kina iVolatabu, dou raici Jisu vakamatua. Emeni. O koya e tekivu na vakacavara tale ga na nomudou vakabauta. Kua ni vakayagataka, e kua ni vakayagataka na ilavo lailai tiko vei iko ena gauna e dau tukuni tiko na gauna ni marau. Why there is always a connection, gauna ni marau kei na mateni? That's wrong. Iko sega ni marau ena mateni. Hallelujah. Iko marau baleta ni vakabulai iko na Kalou. Hallelujah. E rau dau salavata tu ga. I believe most of us that now we become pastors and we become born again. Bera ya, e dau sema tu ga, ke ko via marau mo mateni. Io. Na turaga ni Viti sega ni dabe wale tiko, sega ni lose na yaqona. Me dua me le vala tiko. Why can't we just sit and talk like human being? Why we have to drink some stuff and make us crazy and start to talk foolishly? Amen. Na vu ni noda mateni me vinakata na tevoro me da lialia, me da sese, vakacalai. Cala na raivotu, yatayata na lewa. Amen. Praise the Lord. Good teaching today. Hallelujah. Even though I did not prepare for that, I was coming with a recipe of good life. Ia vakabauta e dua na warning vinaka vei keda, keda vakarorogo tu mai. Like us on Facebook and share to your friend. The 25th of December is the birth date of a Greek god. Nona siga ni sucu o Mithra na yacana, type-taka na Google, ena qai matamu na qai viritaka mai. Amen. Ni ko mai celebrate nikua na siga e sucu kina o Jisu. Sa dua tamani lasu levu, dai papaku. Ni ko sa kila na dina, na dina na qai sereki iko. Hallelujah. So na rogo tu vaqo. Sega, veitalia ga na 25th. Baleta ga ni sa da cakava tu mai, keda cakava tu ga. See? That is what the devil is trying to tell us. Amen. Ena tolu beka ga se va na macawa nodra sereki na gone. So this is the time to sit as a family. This is the time to sit as husband and wife and plan for 2021. Talatala kei iratou na qase ni lotu, plan for 2021. Don't focus too much on eating and drinking. Cava e kaya vei keda na iVolatabu? E vaka na siga nei Noa. Cava? Era sa kana, era sa gunu. Cava tale? Era sa veimusumusuki ena vakawati. Hallelujah. Au challenge-taka na noda bula nikua. Amen. Ke ko dau lasava tiko na soqo ni kana, na marau. De dua e vakavuravura sara tu ga i loma. Vakaneketai tiko i tuba. Vakakote tiko i tuba. I loma tamani vakavuravura. Ya na vuna e kaya tiko kina o Paula vei ira na kai Roma ena kena wase 12. Ena vuku ni loloma vakavuqa ni Kalou, au sa vakamositi kemudou na veiwekani, mo dou qai cabora na yagomudou me imadrali ni bula, me savasava, me vinaka sara vua na Turaga. Baleta qo ga sa nomudou isoro vakayalo. Dou kakua ni vakatauvatani kemudou kei ira sa vakavuravura. Ia me matalia ga na nomudou bula, mo dou qai kila kina na lewa kei na vinaka ni Kalou. Do not conform to the pattern of this world. Qo na pattern qo. Break up, break down, break away. Qo na gauna e levu duadua kina kavoro ni matavuvale qo. Emeni. Siga Tabu sa oti, mo mai vakaitavi ena Power in the Word. Na levu mai Raiwaqa, na levu ni mateni, rauta tiko na 6, 7 na kaloko na mataka. Mateni. Emeni. Ni da raica ya e normal tu. Ia laurai dua na gone e action song tiko e vakalewai. That's the work of the devil. To discourage people to serve God. The devil is trying to make the world upside down. So everything is supposed to be up, it will all be down. Everything is supposed to be down, it's there on top, upside down. Now, when Jesus comes back, hallelujah, everybody is supposed to be right way up. And we Christians supposed to put things right way up. Emeni. Emeni. Vakabibitaki na qaravi Kalou, vakabibitaki na wilika nona vosa. Be serious with your walking with God. Hallelujah. A lot of people love listening to preaching, but they don't want to follow the preaching. Amen. People, the Bible says, they look like full of godliness, but they don't have any power. Why there's no power? Because they can't live the godly life. Amen. Qo e normal tu me mateni tu na tamata. Me wadadamu, wadradrasa tu o matamu. Normal tiko qori. E normal tiko mo vosavosa ca tiko. And some of our children, every second word is a swear. Where do they learn the swear words? Amen. They learn it from home. The home that they say that they are Christian. Na vosa ca ni gone ni Viti. Ke ko na lako yani na noqu office mai Turaki. Hallelujah. E kavi vaqo, rauta about 2:30. Qai raica me ra suka mai na gone. Na vosavosa ca, kalasi rua, kalasi tolu. Vakadomobula. E se na voto ni yagomu ni rogoca tiko dua na gone lailai me vosavosa ca tiko. Na cava e vaka kina? Na ka ga rogoca tiko mai vale. Sa becoming normal. It's not supposed to be normal. Where are the light? Where are the salt? Amen. Sega ni dau vunautaki mai na pulpit. Sega ni dodonu mo vosa ca. Au sa via rogoca. Amen. The devil is using religiosity to spread the gospel, the wrong gospel. Me bibi ga nomu isulu, me bibi ga na vale, me bibi ga na siga. Sega ni kauwaitaki na nomu bula as a person. Bibi ga na matasere. Bibi ga o talatala. Bibi ga na ukuukutaki. Sega ni bibi na tamata yadudua. Hallelujah. Praise the Lord. And it's been going on for years. Sa voleka ni 200 na yabaki na kena cabe na lotu i Viti. Amen. It's nearly 200 years from 1835. 1835, 1935. Sa vo tale qo na 2035. Ke bale sa vo ga qo e vica? 13 na yabaki. 13. Vo ga qo e 13 na yabaki. Me sa 200 na yabaki na cabe ni lotu na noda vanua. Hallelujah. Any change? Change physically, a tara ga na valenilotu, sinai na valenilotu, lelevu era curu valenilotu, but the life, sa qai sinai ga ko Naboro. Vakalevutaki ko Korovou. Sa dua tale, rogoca, sa dua tale na vanua era lai wawa veilewai kina. Karua tale tu ni na remand center, na kona sara ga i Korovou. E lailai tale o Korovou makawa, e levu tale na remand center. Na cava na remand center? Ko ira wawa veilewai me lalai tu i kea. A sinai. Amen. Because we are focusing on the physical things, the person inside is not trained with the word. That's why we are not matured. And I want to challenge our life today. And I believe this off-the-cuff teaching, this is a off-the-cuff teaching. Au lako mai, au vakarautaka tu mai na lesson qo. Au dabe tiko na office, I was just going through the lesson. Amen. Au mai dabe toka i kea, qai biuta vei au na Turaga. Vakamacalataka mada na draki qo me ra kakua ni sikalutu tu kina. Emeni. Emeni. O kedatou lako ina koro, kau mata ni gone, ia dou kauta ga na matamudou. Emeni. Keda lako kece, sega sara ga ni dua na kena leqa ke ko sega ni lako. Emeni. Lako taucoko ki na koro, tekivu na vuli, sega tu na book list ni luvemu. Lako ni na nona ivava sa oti. Because not only you and your children are going to school. Thousands of children will be going to school. So when we serve God, God will give us the maturity and the wisdom to look after our prioritizing what we have. Me salavata na ka e tu e ligadaru kei na bula sa tu qo, na 2021. Emeni. Emeni. So vei keda qo, o ratou, au rogoca tiko vei ratou na mai television. O ratou na veisaumi kina. O ratou sa na veisaumi qo, veisaumitaka sara ga. E yacova vakadua na January 11. Ke bale, dua na payback ena soli vei iratou. Ia, okay. Sa na gauna na toro ni lavo qo, sa lavo levu. 800, 700, 1000. And you don't realize that that money will be spent in those one month. Matai, karua, katolu ni siga tou qai vakayagataka na ilavo ka dodonu me spread out. Emeni. Oti e rua na macawa na hihe. Tou sa qai lai dinau i ke, dinau i ke, dinau i ke, me tou sotava kina na vo ni siga sa vo tu. Iko na sega ni veisaumi until me yaco tale mai na nomu mai cakacaka tale ko na qai veisaumi. So it was a money to help you with your family during this time. Me vaka ga ko cakacaka tiko. Emeni. Lelevu ira na wekada qo era sega tu ni lotu. And why they have that wisdom? Because that wisdom is given by God. It's in our mind. Ni gauna da mateni kina vakalevu qai kau laivi that wisdom. Raqa sara tu o iko. Dua na joke i kea, dua na joke i kea. Dua na kilo i kea, dua na kilo i kea. Emeni. Gauna mo dou kana kina, tagi mai na gone via kana, sa sega tu na ka me voli kina na kakana. Lai dre mai, gauna ko dre mai kina, tu tale tu na kena interest. Then you living your tomorrow today. Ko sa qai dinautaka tu na nomu bula ni mataka, e nomu vakayagataka tiko nikua. Taura mada ke ko qai mate nikua. Ko cei na qai sosomi tiko yani na nomu siga ni mataka, ni ko sa vakayagataka taucoko nikua. Very selfish. The word of God will give us the wisdom during this time, during this period. Emeni. Emeni. Au vosa tiko baleta na vica na yabaki keirau tu kina na Air Pacific. Dua na big problem qo, this area, this period, and the people that they work. So ra lako ina koro, vodo na waqa, bula soqo. Emeni. Qai lako tale mai Suva. Qori ratou mai Suva qori. Haleluya. Ni gauna ga o vaqoroqoroi kina, a cere sara ga na tamamu. Ke o qai lako mai Nadi, qori rara ni waqavuka levu i Viti, qori ratou lako toka mai qori, ratou dabe toka qori. Laveti iko, laveti iko, laveti iko sara ki cake, ra qai biuti iko. Qai sapala i ra. Emeni. A qai lako tale yani, a qai lai tomi tale ni sa kakavorovoro. That's why this is the time, if you are not careful, divorce is very high. Extramarital affairs will be very high. The marketing of alcohol will be very high. Emeni. The domestic violence, eratou na vakadinadinataka na ovisa qo na tiko sara ga i cake. Drinking and driving, oca ga na LTA kei na Highway Patrol. During the time that we say we celebrating the birth of our Lord. Hallelujah. What a contrast. Amen. Ko cei ka mateni tiko qo? Ko ira na nodra iVakabula ka sucu. Ko cei ka voro tiko qo na matavuvale? A nodra iVakabula e sucu. Amen. Meu tinia na siga vinaka nikua. Hallelujah. Remember when Jesus came down to this earth, he already spoke with Nicodemus and told Nicodemus, "For God so loved the world that he gave his begotten Son." God saw that men cannot come back to God because of the different impurity and righteousness. Raica tu mai na Kalou na tamata sa sega ni rawa tu ga ni lako cake mai, baleta cava? Na ivalavala ca ni tamata kei na nona savasava na Kalou. So Jesus have to come down. Ko tukuni kina na tiki ni Vola Tabu rogo levu ya, na 6:3,16. Na Joni 3:16. Ni sa lomani ira na kai vuravura vakaoqo na Kalou me solia kina na Luvena e dua bau ga sa vakatubura. So when we talk about Christmas, is God love to the people. Nothing to do with anything of this world. Nothing to do with business. Nothing to do with kaumata ni gone and simede bulubulu. Nothing to do with vakamau and vakataraisulu. No. We must focus on the reason why he came, so he can bought us back to belong to God. It's only through Jesus. There is no other method that we can go back to God. It's only through Jesus. Amen. Ya na vuna e dodonu me reki kina na tamata. Na nodaru marau baleta ni sucu na Kalou ki vuravura. E mai biuta o koya e dua na gaunisala me daru ni lesu tale vua na Kalou. Nodaru kaukauwa sega ni rawa. Nodaru vuku sega ni rawa. Ka kedaru tovolea sega ni rawa. Haleluya. Kaya o Paula vei ira kei Efeso na kena wase 2. Ena loloma wale ga dou sa vakabulai kina ena vuku ni vakabauta. Sega ni vuna ko i kemudou. Sega ni vu ni cakacaka vinaka. Our works is a filthy rag. Amen. Ya na vuna e dodonu meda marau kina. Vei au na marautaki ni siga ni sucu, na sere, na vakavinavinaka, na vakacacabo. Because we are nobody. And God remember us while we were sinners. Na ivalavala ca, na duka veluvelu, na bai ni vuaka eda tu kina, na isovasova ni benu eda tomi mai kina. So when we remember what happened, the occasion, not the day, not the month, not the material thing, it's Jesus coming to save us. Me daru calata kina na bukawaqa. Na nodaru sega ni taucoko e vakataucokotaki. Nodaru duka e vakasavasavataki. Nodaru ivalavala ca e vakaoti kece. Na dra ca e tu vei kedaru e soli vei kedaru na dra vinaka. Me daru wili kina me daru luve ni Kalou. Hallelujah. And that is the joy within that nobody can stop. Not with food, not with drinking, not with woman, not the things of this world. It's because the precious blood of Jesus Christ. Ya na ka meda marautaka veiwekani ena siga vinaka nikua. Hallelujah. Au vakasamataka me lako sobu mai ko koya me mai mate. When you go to Bethlehem, a small town on a hill. Just a small town on a hill. Amen. Me mai sucu tu kina na Karisito na iVakabula. Hallelujah. Sega ni sucu i valenibula. Sega ni sucu e dua na vale vinaka. Sega ni sucu e dua na vale ni tui. Sega ni sucu e dua na hall. E sucu ena nodra tikina na manumanu. Baleta cava? Sega sara ga ni dua na tikina e lala me nodratou. Qo na gauna ni nanumi koya, qo na gauna ni osooso ni yalo, qo na gauna ni raici koya ga vakataki koya. Qarauna, de sucu tiko na Karisito vei dua tale, sega ni sucu rawa na Karisito ki na nodaru bula. Sa osooso ena nodaru nanuma na cakacaka, na ilavo, na siliva, na koula, na marau, na gunu, na mateni. Sa osooso na nodaru bula. Sa sega ni sara ga ni dua na tikina e lala me nodratou. Amen. E galala nomu vale se lala, ena sucu ga na Karisito. Amen. Sa dua na itukutuku vakaloloma dina. Kaya na iVolatabu ni sa lako mai vei ira na kai nona, ko ira na kai nona era sa sega ni kilai koya. Hallelujah. Make a Christmas with a difference. From today, from this year, 2020, da vakavinavinaka na pandemic effects e tu nikua. So we can relook how we supposed to celebrate. We celebrate because of Jesus, not because the end of the year. No, because we are saved by grace. Sega ni noda caka vinaka. Kaya na iVolatabu, nodaru caka vinaka e vaka na isulu madra, vakasisila, duka veluvelu. Emeni. O yau tamata vinaka, on whose standard? O yau dau soli ka, on whose standard? Emeni. Kaya tiko o Paula vei ira kai Efeso ena kena wase 2 tikina e 8 kei na 9. Ena loloma wale ga dou vakabulai kina, baleta kemudou vakabauta. Sega sara ga ni vuna ko i kemudou, a isolisoli wale ga ni Kalou. Me kua sara ni dua e dokadokai koya kina. Emeni. Levu na sere levu e tu na Methodist hymn book. Ni ko vakawilika na sere levu ko vakila na titobu ni nona loloma na Kalou. Ni ra vola tu eso na tamata vakabulai dina. They were saved from the life that they were living. Emeni. Ko rawa ni wilika. Vola mai Jisu sa wavoliti au. Haleluya. Au kurabui ka galu. Emeni. Cegu tu, cegu tu vei Jisu. Haleluya. Kakua ni buawa na matamu ena ka ni vuravura qo. Haleluya. Live a normal life, but focus within on Jesus, because He's the only one that save you and save me. Au kaya oti, sega ni vakabulai kedaru na cakacaka vinaka, sega ni vakabulai kedaru na lotu kedaru tiko kina, sega ni vakabulai kedaru na vuli kedaru rawata, sega ni vakabulai kedaru baleta kedaru itaukei ni qele, sega ni vakabulai kedaru baleta daru vuli mai na university, sega ni vakabulai kedaru baleta kedaru vuli rawa dua motoka, vakabulai kedaru na cava? Loloma levu ni Kalou. Emeni. Niu mai tinia tiko na siga levu ni siga nidai. Veisautaka na nomu vakananuma na nona sucu na Karisito. Me sucu na Karisito vei iko ena veisiga. Sucu na noa vei iko, baci sucu tale nikua vei iko. Baleta ke ko vakatamatataka, o koya sa dabe tiko na liga matau ni Kalou. Hallelujah. Make it a spiritual connection that God already alive in your life. Heavenly Father, we thank you. We praise your mighty name. Thank you for the opportunity to share your word today, the revelation knowledge. Thank you, Father, for the Rhema word that we received today. Oh, the world is contaminating the message. The world is contaminating our mind and want us to follow the world. What is correct in the world is correct politically, it's correct in our tradition life, or maybe in our cultural life. But the real issue is you and you alone. You die on the cross. You came into this world in a manger. Hallelujah. Just because of a sinner like me, a sinner like somebody watching through on television, on Facebook, or listening live or Aquaphobe today. We thank you, Father God, that we continue to mature our life as we walk with you. Continue to make us grow as we walk with you. Continue to increase our wisdom and knowledge as we walk with you. We give you the glory and the honor and the praises in Jesus' wonderful name. We pray and somebody say amen. Hallelujah. Duri vata kei au ena siga vinaka nikua ni laga tiko vei keda dua na italetale ni sere ena siga vinaka nikua. Hallelujah. Vakananuma na nona vinaka, vakananuma na nona levu, vakananuma na nona taucoko. Hallelujah. Emeni. Sega sara ga ni dua na tikina e bau lala me rauti iratou. Hallelujah. Lako mai vua na Kalou ena siga levu ni siga nidai. Hallelujah. Na nomu special, na nomu duatani. Na Kalou e mate sara ga ena vukumu. Hallelujah. That's how important, how precious, how special our life. Hallelujah. Au na tomana tale vakarua na veisureti. Sega ni na balavu. Vanua ga o sa duri kina. Rauti keda vakavinaka na vosa ni Kalou. Na kena vakadewataki. Kena vakananumi vei keda na noda Gone Turaga o Jisu Karisito. Duri ga qai vakavinavinakataka vua. Vakataucokotaki na nodaru bula. Vakasavasavataki na nodaru bula. Dukadukali kece vagalalataki. Baleta na yaca oqo na yaca i Jisu Karisito. Sega ni balavu na wekaqu. Aleluya. Vakananuma na vosa ni Kalou sa vakadewataki. Colacola iko colata mai. Kauta ga mai vua. Aleluya. O na sureti keda, na vakadua tale vei keda na qaqa ni sere qo. Na vakadua ga sa na cabo, sa na oti, oti ni masu vei keda. Haleluya. Sa na cegu na noqu vaka-remind-taki keda. Vakasamataka na qaqa ni sere qo na siga levu nikua. Rawa ni o laga vata kei iratou na worship team. Ni na vakarau me cava tiko vei keda e dua na masu. Laga mai cake. Vakayagataki au. Laga kece vavakoso. Ni noqu veika kece ga. Lagata mai vu ni yalomu. Meu liutaki tu edai vei kemuni, vei kemuni na ilumu qo. Yalo Tabu ni kena iotioti vei keda. Laga tale vakarua vaya. Sa kena iotioti qo. Laga mai cake. Vakatavulici au na vu ni dina. Jisu. Vakayagataki au na vu ni noqu veika kece ga. Meu liutaki tu edai vei kemuni, vei kemuni na ilumu qo. Yalo Tabu ni Kalou. Vakamalua tiko vei keda na ivakatagi na siga levu nikua. Lako tiko ga vakamalua na ivakatagi. Vanua sara ga ko duri kina na siga levu nikua. Au kila ni da rawa ni vakaobaobataka vakalevu na Turaga na siga levu nikua. Vakila na nona ilumu, na nona iserau. Ni lagata na vakavinavinaka na nomu sere masu vua na siga levu nikua. Dua na nodaru masu ni vakatutusa vata na mataka siga levu nikua ni bera ni cava na dua na masu ni veivakalougatataki. Cavuta vata kei au, Turaga Jisu, vinaka vakalevu na nomuni vosa sa mai kunei au. Vinaka vakalevu na nomuni kaukauwa sa vakaukauwataki au. Vinaka vakalevu na nomuni rarama sa vakararamataki au. Ni qai tuberi au nikua me lako yani meu tamata dina sara. Ni vosoti au Turaga na noqu ivalavala ca. Ni vosoti au Tamaqu na noqu caka cala kece ga. Au masu ena yacamuni Jisu, na noqu Turaga, na noqu iVakabula. Vakaobaoba vakalevu na siga levu nikua. Levu na ka ko vakananuma, levu na ka ko gadreva, na nomu prayer points e tiko na siga levu nikua. Vanua o duri kina. Vakananuma kece na ka kece ya, vakananuma na recipe to good life. Vakananuma na condition, na ka me daru nanuma vata na siga levu nikua Turaga. Qai cabori na masu qo. Sa galala na mata ni yalodaru ni daru sa vakatutusa vua. Ciqoma sara ga na isau ni masu. Me vaka na kena kaukauwa na ka e vakadewataki na nona veivakasereki, nona veivakararamataki na nona vosa sa tiko na siga levu nikua. Turaga vinaka vakalevu na siga levu nikua. Vakarau me keimami na vakasuka, keimami sa vakavinavinakataka na Kalou. E vuqa na ka vei kemuni. Vinaka vakalevu Turaga na Yalo Tabu na nomuni sa tiko na siga levu nikua. Vinaka vakalevu na ilumu, na nomuni ilumu. Vinaka vakalevu na nomuni serau sa tiko vata kei keimami. Tikina e soqoni vata kina na lewe rua se lewe tolu, cavuti na yacamuni. Keimami sa vakavinavinaka Turaga na Yalo Tabu ni ko ni sa tiko, ni ko ni sa tiko. Keimami sa yalo vakacegu ni keimami na qai biuta na vanua oqo, keimami sa rogoci. Keimami vakanananutaki mai vei kemuni na siga levu nikua. You are omniscient, you are omnipresent, you are omnipotent. Na ka keimami kila, keimami vakanananutaka na neimami gagadre ni se yawa tu, ko ni sa kilai keimami Turaga. Neimami tiko sobu, neimami tu cake, keimami vakavinavinaka. Ni neimami Kalou, sa i kemuni Turaga Jisu, na neimami iVakabula. Kemuni ko ni kila na veika kece ni mataniyalo i keimami. Ni qai vukei keimami, keimami lesu na vakacegu. Turaga, me keimami lesu na kaukauwa, keimami lesu na qaqa. Na nomuni vosa sa vakadewataki, sa lutu na kena qele dina, me keimami tamata kaukauwa ni veiqaravi, me lesu kina na yalo, me ra lesu vei kemuni. Matavuvale, Turaga, sa masu ena siga levu nikua ni qai veisotavi. Na vanua ni cakacaka, O Turaga ni veisotavi. Na tauvimate ni sa veisotavi na Kalou na siga levu nikua. Na relationship ni sa veisotavi Turaga. Na veidredre tale, na lailai ni veika eso. Baleta na ukutaki ni neimami bula na Kalou, keimami sa ciqoma na kena vakaikuritaki. Na siga levu nikua Turaga. Na veidredre tale eso. Keimami sega ni cavuraka vei kemuni Turaga. Keimami sa ciqoma kece. Na siga levu nikua ena kaukauwa ni yacamuni Jisu na kena isau kece ga. Vakaobaobataka na Turaga na siga levu nikua. Vakaobaobataka. Aleluya. Vosa vinakataka vua na Turaga. Tukuna Turaga keimami sa ciqoma na kena isau kece na siga levu nikua. Na mata ni yaloqu Turaga, ko ni kila na vanua au duri kina. Vinaka vakalevu Turaga na nomuni veisotavi na siga levu nikua. Cauravou, na goneyalewa. Ko ni kila Turaga na nodra vakanananu na siga levu nikua. Na itubutubu, na turaga, na marama. O na italatala qase, na italatala, na qase ni lotu, na nau. Ko ni kila na ka keimami lako curuma tu na gauna oqo, na nomuni serau savasava. Vinaka vakalevu Turaga ni qai veisotavi na siga levu nikua Turaga. Keimami sa vakananuma na recipe to good life. Keimami ciqoma Turaga na kena vakadewataki mai vua na nomuni parofita na siga levu nikua Turaga. O vinaka vakalevu ni qai vakavuavuai vinakataka na nona veiyabaki. Vakalevutaki Turaga na veiyabaki sa tu ki liu, nona bula, na bula ni global director. Vinaka vakalevu Turaga na first family. Keimami sa vakatusa vata tiko na bulabula vinaka, na bula balavu, na vuku na yalomatua Turaga. Levu na ka eratou vulica mai vei kemuni, levu na ka e wasei ena vukumuni Turaga. Me levu kina na yalo me ra suka ga vei kemuni. Oqo neimami qaqa ni masu. Keimami masu ena vakarokoroko, ena vakavinavinaka. Sega sara na yaca tani, na yacamuni ga Jisu, na neimami Turaga. Sa neimami iVakabula dina duadua ga. Emeni, emeni, emeni. Vakaobaobataka vakalevu na Turaga na siga levu nikua. Aleluya. Bera ni da suka tiko vakadua, au kila na tiko na veleti ni soli. Praise the Lord, e? Aleluya. Na tiko na veleti ni soli, na dua tiko na sere na siga levu nikua. Ni bera ni qai da cava kina vakadua. Dua na sere, kevaka ena tiko na sere, kevaka sega na veleti ni soli sa tiko mai muri. Ni da na galala ga yani. Praise the Lord, e? Sa tiko na veleti ni soli. Ligada e matau sara ga i cake. Rua, tolu. Holy Spirit, we thank you in Jesus' name. Jesus is Lord. To God be the glory forever and ever. Amen. Lululu vaka e sa mai, e sa matau.